Bo meresé e mihó den bo kas. Mas kalidat, mas protekshon ku produktonan di Antillian Soap Company. Mas konsentrá, mas efektivo i mas freskura ku un aroma mmm. Ku produktonan úniko di Karibe pa mundo. Duna bo famia i bo kartera mas kalidat di limpiesa ku produktonan di Antillian Soap Company, the best in class. Quesadilla chalupa ku beef ku steak ku chicken ki bo kier Upsize, dale ku fiesta fries e ta the best Bo kere suave, bo kere duro, tur taco nos tine Dale keshi riba dje, p'e complete Ora e hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Bo ke bestel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Sabor ta candela de la, Taco Bell tin e ko domina Y un por compara, live mas den carnaval Ora e hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Pasa Taco Bell awe mes y live mas. E e, kabi bai vakansi ki? Hm, ki mi ta bai hasi promé? Ah, ya mi sa! Promé kos ta pasa buska un bòter di gas na Ecogas Express pa si nos disidí di bai kampa òf disidí di djis grill bani pool. Hambo, e aña aki sí ta bai ta e ultimate summer! Pero promé, laga mi pasa bishitá Ecogas su drive-thru service situá na Tanki Flip 109, buska mi tanki i buska poko karni pa mi grill mas lat. Ai, dushom! Asina fásil kos ta bai ku Ecogas. Trempan, trempan, ku notisia den bo plan tin man. Trempan, trempan, oh yeah, yeah, yeah. Koran digital mas grandi di Aruba ku lo kubri tur notisia. Ku mas pagina lokal i deporte tambe internashonal. Moderno te dimas, p'e lektornan ku ta pidi mas, mas. Pa bo keda informá i pa bo keda eduká. Yena ku informashon ku ta kontribuí na bo formashon. Trempan, trempan, ku notisia den bo plan tin man. Kiko ta nifiká pa ta un rubiano? Nos gusta eksplorá nos isla. Nos ta sosial i pasa tempu ku famia i amigonan ta importante pa nos. Nos ta balente i ta masha orguyoso di nos gerensia. Esei ta Rubiano, esei ta ken nos ta. Salud! Nos isla, nos serbes. Balashi. Unda ku bo bira da esun ki bo ta mira Yeah Unda ku bo bira da esun ki bo ta mira That's right! Den e clima calor di nos isla Aruba, ya airco na bo cas no ta un luho mas, sino un necesidad. Ta p'esey mes Daizuki ta bo solucion. E miho airco na e miho prijs. Ta p'esey mes unda cu bo bira, aki bo ta mira. Unda cu bo bira da esun ki bo ta mira Airtec so tinele. When building is your mission Make the right decision We got everything you need Open seven days a week Your one-stop destination From hardware to decoration You can get it all at Kooiman Together we'll get the job done Kooiman There's always something to do Bandoná sitio, Smart su patruya ta na kaminda. Ta un bendishon pa yega un edat mas avansá, pero tin biaha, kas por sinti bashí, sernan kerí òf maskota por bai laga nos i nos famia no semper tin oportunidat di kompartí ku nos. Pero awor, semper lo tin un persona kla pa kombersá ku bo. Yama un 25, telefon pa adulto mayor, i laga nos duna bo kompania. Yama nos ora bo ta sinti bo tristo, ora bo ta haya falta di bo sernan kerí. òf simplemente pa un kombersashon ameno. Yama un 25, telefon pa adulto mayor. Cumpra bo weganan di loto cu sorteo tur dia. Awe mi ta gane. Loto, loto, loto. Despi gana. Loto, loto, loto. Weganan di Corsou. Loto, loto, Cu loto di dia. Loto, loto, loto. Zodiac Bito. Loto, loto. Instacash. Loto, loto, loto. Ban gane. Loto cinco. Ban cue. Catochi one off. Ban cue. Multi X lucky tres. Ban cue. Mini mega cu mega plus. Ban cue. Corda bo bomba online tambe no. Fácil. Sorteo merdia y anochi. Lotto, e loteria di Aruba cambiando bida. Bo sa cu tin 31 sabor di papureshi yena di humor cu Pachi Damun? Awel djabièrnè 27 y djasabra 28 di september den Cas di Cultura. Bin bo tambe celebra e di 31 aniversario di Pachi Damun como one man show comediante y su grupo di comedia ademas 48 aña como actor brindando nos harimento te loro bou. Yen di sabor di Paporeshi tin dos funcion 27 y 28 di september. Wak pa bo no keda afo pasobra ta ser pronostica un sold out un biaha mas. Busca bo entrada as soon as possible na Setco Boulevard y Setco Esseville pa unicamente 35 florin pa bo no keda afo e biaha aki atrobe. No laga e Paporeshi dirti den bo man. Wak bo ta paden den Cas di Cultura 27 y 28 di september cu Tur color y sabor. Papurashi, papurashi! Shon un felis merdia, un bon bini den otro noticiero di Enfoke p'e dia di awe. Manera semper gradiciendo Dios pa un otro dia, pidiendo Dios forsa p'e resto di dia cu nos tin nos dilanti. Un bon apetit si bo ta bai come un bon probecho si bo a come caba. Y no lubida riba nos restaurantnan. Mi kier acorda bo riba Red Fish cu ta warda bo cu un bon pisca, un bon calco crioyo, filet di pisca, pisca cora hente, tur tin. Y un sopi tambe of e cabaron sabroso den bo tayo bon poni pa bo saboria. Tambe Aroneis Food Express den Lifeng Supermarket tin e specialnan pa bo. E kumindanan saká bo dilanti pa diesun florin ku sinkuenta sèn, bo tin bo tayó di kuminda. Wendy's tin su salada, su baked potato, galiña hasá, sandwichnan sabroso. Bo por hañ'é den combo òf su so. Pasa Wendy's, drive-thru i restaurant ta warda bo. Kowloon Restaurant ta e restaurant chines mas popular na Aruba. E fried rice mas dushi di mundu ta prepará den kushina di Kowloon na Aruba. Bai busk'é! Yama nan, laga nan prepar'é pa bo. Un nasi goreng special ta baha bon den oranan aki. Òf tambe bo ke un steak a la parilla, un kalko a la parilla, kua ku ta nan ta prepar'é pa bo aya na Kowloon Restaurant. 582 49 50. Bo por drenta tambe dal bo komí trankil den nos dining room. The Grand Fish Seafood Restaurant ta keda na Coral Plaza. Nan tin special, anto diferente special. Nan tin un di diesshete sinkuenta, un di bintiun. Anto bo por kis diferente kuminda ku nan tin ariba nan menu di special. Local lunch special te ku tres or. Pasa un rato of yama nan dos ochenta diesinku diesinku i nan ta prepar'é pa bo mesora. Subway, eat fresh, eat healthy. Come saludabel y fresco tur dia, un wrap, un sop of tambe un salada. Tur cos prepara bo dilanti manera bo gusta. Subway ta warda bo. Café Marily, cumindanan crioyo Rubiano, un stuba, un stoba Rubiano ta baha bon den oranan aki. Bay Café Marily of yama nan 583 1889. Marina Pirata ta warda bo tambe. Marina Pirata ta warda riba abo. Seis or djatardi nan ta habri. Sinta riba e pir ke baha di solo, nada mas dushi ke koi. Anto un filet di piská ku poko kalkó riba dje den oyster sauce, e koi ta dbòm. Bai p'e, awe, seis or djatardi. Ricky, por ta mi bin seka bo awe? E, mi tin hende pa bin hiba bai kome poko kuminda bon seka bo awe. Tambe Aruba, kòrda riba Cushina di Tucu. Tende, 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 shownan. Cushina di Tucu tin lo siguiente pa bo. Cushina di Tucu awe tin pa bo lo siguiente. Te ki pa bo. Awe e special ta balchi carni, galiña stobá, cabrito stobá. Ke men. Sabroso! Balchi carni, galiña stobá, cabrito stobá y e menu regular tambe cu ta pechi galiña a la plancha, steak a la plancha, grouper filet den saus crioyo. Tambe bo ta haya e frikadel di pisca, garlic shrimp, ribs hasá, boneless chicken a la plancha. Yama nan awe, 568 8566, 568 8566 y mi kier bisa bo esaki tambe. Mañan djabièrnè, i mi ta bisa bo pa bo kuminsá reservá for di awe, pasobra siman pasá e koi a bai asina aki, den un será i wowo. Mañan nan tin mochi di djampou, fresko fresko, mochi di djampou, sòpi di djampou. Ke men mañan na kushina di Tuko bo por yama awe kaba, reservá pa mañan, pasobra e ta kaba, e ta kaba. Sinku seis ocho Ocho sinku seis seis. Yama Derek, bis'é, Reservá dos kuminda pa mi di dos plato di djampou ku aros òf ku funchi, un sòpi òf dos sòpi di djampou, wanste ku kabes bon butá. Djasabra m'a m'a saboreá un sòpi nano di djampou no, e koi tabata bon mes. Nan m'a kome, Patrick a kome, Patrick a hera pega soño na mesa. Ke men pa bo sa kon bon e koi ta. P'esei, reservá awo pa mañan bo haya bo djampou bon poní den bo tayó i sòpi di djampou tambe. Sinku seis ocho, ocho sinku seis seis. Kuminsá reservá. Awe nan tin special, kabritu, galiña, stobá etsetera. Mañan nan tin mochi di djampou. Reservá djawe pasobra e ta kaba. Tambe mi kier rekordá bo riba e Aruba su loteria. Tene aki. Bo ke gana plaka? Awel, fácil. Dos florin bo ta hunga, bo tin chèns di gana 71 mil eldo awe ku e loto di dia. Kuater florin. Djasabra awor bo por gana 140 mil florin. Kiko mas bo ke, brother? Mini Mega Plus ku shete florin, mañan bo por dal 400 mil eldo. 400 mil florin. I kòrda hunga bo Lucky Tree, bo wegi katochi, hunga bo Multi Extra riba dje, multipliká bo premionan, etc. Tur esei ku e weganan di loteria di Aruba. Lotto! No lubidá. Tambe e kòrda hunga bo Instacash na bo rebendedor preferí, e mashin mes ta saka e ganadó mesora. Marichi Printing! Dende, ta ta kampaña shownan, ta kampaña. Anto nan ta print shirt pa kualke partido. Tur kolor nan tin. Bo tin bo partido blanco, bo partido bruin, bo partido roos, bo partido berde, bo partido kòrá, bo partido hel, nan tin e shirtnan pa bo. Tur size, tur kolor, kantidat ku bo ke. I den un siman nan por order tambe si bo ke. E shirtnan i nan ta prente pa bo ku nan ekiponan profeshonal. Na Marichi Printing. 586 8989 ta e number di telefon. Eden Garden Coffee House ta keda na Piedra Plat. Anto mi kier a bisa bo mesora ku nan ta habri shete ora i mei di mainta. Un tremendo koffie, amor perfecto. Un tremendo desayuno. Tende, si bo tin un selebrashon, bo ke pone basi aña. Anto bo ke pone un selebrashon pa bo hendenan, nan tin un sala privá tambe pa bo pone bo komementu. I bo sa tene boso selebrashon eiden. Anto tin bolo, nan tin pa bo tambe awoki lunch. Nan tin lunch. Bin Eden Garden, bin saborea bo kuminda awor aki. Na Piedra Plata ta keda. Hardcore Fitness Center ta kaminda bo por hasi ehersisio. Sinku di mardugá nan ta habrí. Tres dia kaba mi ta lantando, mardugá bo bai gym pero mi no ta yega pasobra mi dedo ta dal ariba e telefon paga e alarma. Anto mi ta sigui drumi. Ke men, pero mi ta bai yega si. Pasobra mi amigunan Tony Lanoy, Joselito Arns, Joselito Saladin tur ta bisa mi bo no ta yega gym ruman pero mi ta bai yega si Tony warda mi mi ta yega ke men e siman aki mi ta hasi mi best tambe na hardcore bo ta haya tur tipo di machine pa hasi tur tipo di ehercicio cardio train brasa train pia hasta bo train chanchan pone para manera bo gusta ya bo sa hardcore Sha Wilson Moore ta ten bo glas di auto. Nan tin e profesionalnan pa kita tent bieu pone tent nobo. Nan ta handle e pa bo. Nan por tent bo glas tambe dilanti, bo windshield, light. Nan ta wak di pafó, bo no wak nada paden. Pasobra como tin hende masha kaweta. Aunke bo glas ta preto na banda, nan ta busca manera di rek wak dilanti ken ta den auto. Ayora bo ta dal e tent dilanti tambe light, e no ta stroba bo, bo bisa nochi, nada, i di pafó bo no ta mira nada. Ya bo sa. Shah Wilson Moore. Nan tin seat cover tambe pa bo auto. 737. 39 39 of 731 8198 Traha bo afspraak mesora. Bingo Aruba tur djadumingo! Aruba ta den un ambiente gara di bingo. Cinco dja tardi. Ofo Escudero, El hombre sin pelo ta canta e bolanan pa bo. Nan ta prome cu weki bingo nan ta nan ta saca dies bola di suerte. Si ora bo gana un dje bolanan di suerte ta den e bolanan ganador, bo ta haya extra placa. Esey ta cu Bingo Aruba. Hopi placa den wega, hopi hende contento, dies wega, dies ganador garantisa y Citgo Boulevard, Citgo den Caya Grandi, Citgo Esoville bo ta haya bo ticket di bingo. Serbes Balashi ta Aruba su serbes. E tapa kòrá. Ken no konosé Serbes Balashi? Serbes nashonal. Serbes Balashi. Pringles, e potato chips ku tur hende ta gusta. E snack perfekto pa tur momento. Esei ta Pringles. Sabori'é. Bateria Duracell ta e bateria mas usá rònt mundu. Unda ku bo yega den supermerkado o kualke negoshi, bo ta haya bateria Duracell. Purina, e kuminda pa bo maskota, yen di energia i vitamina. Dog Chow. Purina. I tambe kòrda ku nan tin freskis tambe di purina, ku ta e kuminda pa e pushi kome tambe. E pushi meresé di kome bon i biba bon. Lucho Towing ta tackle bo auto, yuda bo ku servisio di forklifter i truck pa mudamentu. Esei ta Lucho Towing. I nan ta bende forklifter, awendia forklifternan moderno. Kaminda esun ku ta stuur e forklifter na Kòrsou di me lòli, bo ta dal den èrko bo ta bo ta traha. Nada di kansa kurpa. Na Roma se me forklifter. Na Kòrsou di me lòli. Awèl, pa bo sa lòli ku èrko. Hm? 593 41 25. Laboratorio Familiar ta un laboratorio akreditá ku e normanan internashonal. Sí, tèst di sanger pa kolesteròl, triglicerides, tèstnan antigeno prostátiko, via via sanger bo ta chèk si bo prostat ta bon. Tambe bo por hasi bo tèstnan di sushi pa prevení malesanan di tripa. 583 14 15. Wen Creek, Cresta di Seaport Casino. E casino ku adultonan i turistanan ta bishitá, den kurason di playa ta situá. Wega di mesa i wega di jackpot. Molen ta warda bo ambiente total te ku tres or di mardugá den siman. Te ku sinku or, seis or den fin di siman. Esei ta Molen. Molen ta warda riba bo i pafó tin un snack truck tambe. Ku dies or di anochi kaba nan ta habrí ku burger, hot dog, nacho, basket, wrap, tur kos nan tin pa bo. Food Fit i Birkenstock ta bende bo sandalianan konfortabel pa bo pia. I tene ki, nan ta bai tin un ganga atrobe e dianan aki pasobra nan ta pone tur kos na prijs spesial. Laga mi bisa bo ki tur tin aya na Birkenstock Store ku ta keda riba LG Smith Boulevard. Nan tin pa bo e deskuentonan 30, 40 i 50% di deskuento na Food Fit di Birkenstock. Nan tin un grandioso tent sale djasabra awo, 28 di sèptèmber te ku 50%. Deskuento ariba e mihó marka di sapato comfort europeo pa dama, kabayero i mucha. No pèrdè! Kada bon ta sinti bon. Ke miho sapato pa cuida y salud di bo pianan. Tur nos marcanan Caprice, Finn Comfort, Super Fit cu super descuento. Foot Fit Birkenstock ta especialista di cuido y salud di bo pianan pa 26 aña caba. Nos ta for di nuebe or caba di mainta te cu seis or dja tardi. LG Smith Boulevard, schuin tegenover di Citgo Boulevard, eynan e ta situa. Y Backstage Salon T'ei pa bo. Dikon? Pasobra nan ta na bo e servisio di manicure, pedicure i tambe massage pa bo pianan, ku ta masha importante tambe awendia. Aruba tambe mi ker rekordá bo riba Gloria. Na Gloria bo por kome dushi, pasobra einan tin e mihó restaurantnan manera PF Chang, kos ku na Merka so bo ta haya. Na Aruba nan tine tambe. Olive Garden. Starbucks tambe ta den. Fo'i mainta bo por yega trankil, tene bo reunion. Laga hende bin topa bo den. Tin mesa, tin wifi. Bo ta sinti ku bo tablet, ku bo laptop, hasi bo trabou trankil den, laga hende topa bo den. Tur esei na unda? Na Gloria. I kòrda, ta tin un Gloria marka tambe, bo por kumpra tur loke bo mester, kosnan di kalidat. I no lubida ariba e stay and play pa e muchanan i the movies ariba. Tin pelicula, wak pelicula den VIP, lanta bo stoel, pia ta lanta, rustig, pasobra ta na cas bo ta. Bo por come den tur cos, nan ta bin sirbi bo te eyden bo cuminda cu bo pidi den un dje restaurantnan cu tin eyden. Esey ta The Movies na Gloria. Ban topa na Gloria, ban pasa ratonan hopi hopi dushi. Aruba la Moderna te pa cusa pueblo di Aruba. Paña pa henter famia, tende? Paña pa henter famia bo ta haye na La Moderna. La Moderna ta keda den Kaya Grandi. Chipi chipi tene, ey ta como ochenta aña caba di existencia. Fe ora mi mama ta na estado di mi caba, mi di ochenta aña si, ya La Moderna ta habri caba, mi mama ta cumpra pañanan. Wel pa bo sa. Paña pa hende hòmber, paña pa hende muhé, pa mucha. Delaste un paña bo ta haya na La Moderna ku ta e pakus di e pueblo di Aruba. Un bintisinko ta e numero pa adultonan mayor. Abo komo adulto mayor bo no ta bo so. Si bo ta kere bo ta na kas, bo yu no ta wòri ku bo, bo ta yama un bintisinko, nan ta kòmbersá ku bo i nan ta bisa bo unda tin aktividat pa nos grandinan. Esei ta un bintisinko. Wing Tun Home Center tambe ta warda bo pasobra nan tin e wasbak pa baño i pa kushina. Kashi pa kushina, kashi pa baño. Tambe bo por haya e e bar di quartzstone, marmer of granit. E prijs ku bo ta wak ei, esei ta e prijs. Bo ta paga poko a poko tambe si bo ke layaway plan. I ta un prijs tin. Nan no ta pone interes etcetera ariba dje manera otronan. No, no, no. Un prijs, esei e ta. Muebles ta kantidat, masha bunita mes. Kashi pa sala, kashi pa pone den kamber, tur e konan aki bo ta haya na Wing Tun Home Center. I nos ta deliver pa bo i nos no ta kobra bo pa deliver. Esei ta parti di e servisio di Wing Tun. Si bo mester kama, kama grandi, ta wanta hende pisa manera nos asina aki, bo ta haye tambe na Wing Tun. I mi kier a bisa bo tambe ku nan tin tur tipo di weya pa kushina tur tipo di kuminda, tur tipo di tayo pa sirbi tur tipo di kuminda, tur tipo di glas pa sirbi tur tipo di bebida, tur esei tin aya na Wing Tun Home Center. Cool Squad ta keda na San Nicolas, anto nan tin e airco pa bo. Na San Nicolas ta un lugar tin ku bo ta haya e miho airco i esei ta Cool Squad. 568 9593 ta e number di telefon di Cool Squad na San Nicolas. Nan ta warda bo pa asina duna bo e servisio ku abo meresé i nan ta deliver e airco pa bo tambe. Do It Center ta keda na Kamakuri, Sabaneta i Super Do It Center na Shaba. Ademas di material di konstrukshon, tin material tambe pa instalashon di koriente. I tambe na Do It Center na Shaba, Super Do It Center, nan tin un pakus di paña ku bo tin ku pasa einan, anto wak e pañanan ku nan tin pa bo. Masha bunita paña, manera bo drenta, bo ta yena bo man drechi. Einan bo ta shop bo pañanan manera ku bo ke pa mucha i pa hende grandi. Jeans, kamisa, shirt, blusa, shimis, de laatste un kos nan tin pa bo woki den nan luga di paña na Super Do It Center na Shaba. Auntie Ann ta keda na Alhambra, Auntie Ann's kaminda bo ta saborea un bon lemonade bon friu, ku bon ijs. I di mes e pretzelnan tambe, di cinnamon, di pepperoni, Pretzel dog, awor ki tin un special di diesinco euro, bo ta un cups yen yen di pretzel dog, mini pretzel dog, y un juice, un lemonade grandi pa bo saborea. Esey ta na Auntie Anne's. Pasa bishita nan, na Alhambra ta keda. Nan ta warda bo. Candle oil, e miho azeta, butter cora, tapa preto. Den tur supermercado bo ta haya candle oil. Candle oil Ta azeta pa motor di auto, motor di boto, pa transmission, etc. Etc. Bekwee Lottery ta e loteria cu pa decadanan ta sirbiendo pueblo di Aruba. Sorteo di diario, Super Four, Super Five, premionan bon paga. Caminda bo ta mira e logo di Bekwee, drenta, cumpra bo numbernan. Pasobra bo gana, bo ta cobra bon. Ecotec tin e servicio di pikimento di sushi. Bo mester un baki grandi pa haci limpieza rond den cura? Ecotec tin e baki grandi pa bo. Nan tin e bakinan comercial, nan tin e bakinan residencial. Tur esey ta parti di e servicio cu Ecotec tin pa bo. Taco Bell, Santa Cruz, Kinikini Building, patras di Corte, Sasaki, Noord. Bo ta haya Taco Bell cu e e ta fast food di mas barato, esun di mas dushi tambe. I grandi chikito ta gust'é. Esei ta e kos. Tur ta gust'é. Henter famia ta gusta saboriá Taco Bell. Dal bo chalupa, bo soft taco, bo hard taco, bo flauta. Tur ta ei pa bo aya na Taco Bell. Auto car, autonan eléktriko, autonan di koriente, nos tin nan pa bo. Mobilidat eléktriko ta nos a bin kuné na Auto Car. Ser un bon deal, nos tin nos personal atento, kla pa yuda bo. Sera bo deal di banco. Nos tin e pick-upnan bao, cu ta pick-upnan masha popular mes, cu ta bende masha hopi mes, pasobra ta hopi bon. Y nan ta riba caya ora ki caba. P'esey busca di bo na All To Car cu ta warda ariba bo. Dolce Express! Bo ke saborea un bon pasta? Bo mes por crea bo mes un pasta na Dolce Express na Palm Beach. Pariba di Local Store. Habri caba fo'i djesunorne bay ariba te cu anochi lat. Bo pene, bo fettuccini, bo linguini. Laga e kòki hasié na bo gusto. Abo ta pidié, bo mes por krea bo mes un pasta. Esei ta na Dolce Express, hopi dushi mes. Yama nan awo, hasi un pedido, 566 35 85, pasa busk'é i nan ta prepar'é promé pa abo pa bo pasa pick up. Kampion ta warda bo. Bo sa dikon? Paso kampion tin bo mochi di djampou, paso mañan ta djabièrnè i djasabra, kaminda weekend, bo mester tin bo mochi na kas hasá. Pa bo saboreá mochi di djampou. Nan tin mochi di pargo, filet di pargo, kabes ku wan stek. Pa bo prepará un bon sòpi òf pa bo smor. Nan tin pa bo piská kòrá di plato. Tambe bo ta haya mochi di brazí. Ha, bo ta na kampion bo bo piská fresku ta einan bo ta haye ruman. No tin diskushon. Siboyo pika temperá den su bòter, kònkòmber chikitu pa stoba. Banana pa hasa pasobra esei mester ta den tayo hunto ku e piská. Mainta tren pan stoma bashí bo ta yega, pastechi, kroket, hamburger, ham and egg, tur tei. Tambe bo ta haya juice, malta, refresco, iced tea. Kiko mas bo ke? Pan dushi kayente tur mainta na Kampion. Krioyo, hòrná na kas den fòrno. Wèl, nan ta warda bo na Kampion Self Service pa bo buska bo pan dushi, bo mochi di piská pasobra mañan weekend ta kuminsá i manera semper djabièrnè ta un bon dia pa bo dal bo piská sèt e stoma pa despues bo bo mesa weekend bo ta dal dos kos ento e ora e stoma ta tin un bon fundeshi ya bo sa. Aruba laga nos kuminsá ku algun informashon pasobra den studio kòrda nos tin like and share awe, awe nos tin tres Teke trobe pa like and share di Ban Hari ku Pachi Damon ku su 31 aña di kolor di papureshi. Ey, ora mi a bisa awe mi a hasi un live awe ku Pachi mi a bisa hoor no no na Aruba nan yam'e kartuchi. Bo ke den kartuchi of bo ke den cups? Bo ke den katuchi of den asina asina ta. Na Kòrsou nan yam'e papureshi. Ke men e e koi pone ice cream ei bo ta yena. Osea e pa e kartuchi wèl na Aru na Aruba nos ta yam'e kartuchi anto na Kòrsou nan yam'e papureshi. Pues e like and share ariba e Facebook page no like and share awo pasobra Pachi ta ei mañan. I djasabra den Kas di Kultura, kumpra bo teken na Setco Boulevard, Setco Esovil, un interkambio kultural humoristiko ku Pachi ta duna Aruba den nos Kas di Kultura. I like and share awe riba Facebook pa bo tambe gana ticket pa bo djabièrnè bo ta sintá den Kas di Kultura. Tres ganadó ta bai tin awe. Pues ya. I Pachi den studio na e momentonan aki. Pachi kon kos ta bo? Bon. Felis merdia. Bon bini na Aruba brother. Danki, danki, danki. Mi te i. Bo bisa no? Bo ta mane bolo preto na bruid. Na, na kas. Bo komo ne? Patrei, patrei mi ta aki. Bo sa kita patrei? Patrei? Si, patrei. No. Bo sa kita patrei? Wak, bo na Kòrsou. Nan ta bisa anto batrei ta e bolo. E, e, e ta manera un toren, e ta keda subi, Ah, subi, ah, asina ah, aki, así na llama? casamentu. Ah, sí? Sí, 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 sí. Manera nan ta bisa bo, um, tin hopi hende ta, ta Bolo di piso. Sí. Hopi hende ta, hopi hende ta um, confundí den amigo, amistad ku konosí. Nan no ta mesun kos. Anto amigu ta amigu. Ok. Amistad bo por tin hopi, konosí bo por tin hopi meko ku kolega. Pero amigu ta manera bo a trae un tin. Un tin. Amistad ku konosí nan ki ta manera stroiso. E muchanan ku ta kana trae dje bruid esnan ki karga e koi hopi. Bo a trae ta ta e bolo no, manera toren ei. Hoi bo. Anto, bo sa, meskos ku e papureshi ku bo ta bisa awor ei. E ta otro foi Jaquinara. Pero e papureshi ma pone ta e e e, e bolanan ne bo sa di color. E, e depende ki smaak bo ke. Ta hopi tin. Hopi tin. Si, si, tin diferente. Anto ama scoge e 31 pa motibo ku 31 aña pasá. Mira kon speed, mira kon tempo ta bai. Bo ta mucha yong ainda si, Pachi? Si, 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 ta, pasobra mi ta pensa yong no. Tur kos ta bai yong no. Bon, um, 31 aña pasá mi a bini Aruba pa di promé bia ku komedia ku tabata Redu den Kapsalon. Promé, promé komedia. Despues di esei no ta 31 komedia, no, no tur mi tin 38 pasobra temporadanan di di e e 31 aña pasá mi ta skibi dos dos. pa aña. Dos ku despues bo ta bira bo ta pone uno so. Pero 31 pasobra 31 ta e dia máximo di un luna. 31, so 31 aña pasá mi a bini, tur 31 a bini Aruba. Anto 31 aña pasá Pachi de Monda e promé hende ku na Kòrsou ku a pone one man show grandi manera mi ta besi aki den Sentro Pro Arte. Ke men. Sentro Pro Arte ta sentro kultu manera Kas di Kultura di Kòrsou. Manera Kas di Kultura di Aruba aki. Ku aki mi ta aun ta mas. Nunka mas le tin ta mira. So tantu plan tantu papiamentu gobièrnunan tur ku sinta ta papia ku tur ta muri bai Prome prome piedra. Danki Dios nos tin di nos ainda si. Si, si, esei mi ke pa bosnan kuid'é, pasobra ta hopi tristu pa un pais ta tine. Wak, si bo no ta tine, ta mesun kos no. Mihó bo, mihó bo nase den un forma bisá, un forma bisá nase siegu ku bo bira. Bo ta ta mira koló, bo sa kita maron, bo sa kita kòrá, bo sa kita geel. Pero ora bo no ta mas, bo ta keda kòrda nan. Pero si ora bo nase, nan bisa bo geel geel, pero bo no sa ta kua koló. Ta e geel ku nan ke men. Anto nos tabatin e koló ei. Anto awor nos no tine. Ke men tristu ora e busnan di tur ta pasa. Hesu. Anto nan ta bisa, einan Tabata. Tabata. Anto e ta para ainda, stra mi ta gobièrnu, pa foi tempu ku nan a kim'é, mester tin dies piko aña na e kaba. Mi sa, nan mester a basha abou. No laga e keda para manera un monumento pa tur hende bisa, esei tabata Sentro Pro Arte. Eh, un ruina. Sí, e tabata kos. Pero di tur manera, e ideanan, Sentro Pro Arte, kòrda bon, nos tabatin Eligio Melfor, yamanico tur hende nan na Kòrsou, pero amo a presenta e, e One man show so so riba mi kurpa ei den nan prome bia. Anto p'e motibu ei biniendo 31 aña mi di no, mi por laga hasi 32. E 31 aña pasá anto e ta kuadra den diferente laga mi bin kuné. E show pa Aruba pasobra tur Aruba a sostené mi hopi bon anto mi a bini mi di mi ta kuminsá kuné aki. Aki na Aruba si. I tin mas motibu di komo hasi el. Dieseis aña pasá, sí, Aruba tabatin un show akinanan den un di e hotelnan kaminda nan tabata parti premio pa e aktor, pa e artistanan internashonal. Anto riba e tereno di komedia ami na e organisashon, mi no ta kòrda awor ke si, evitá mi, m'a gana e premio di aktor di aña e aña ei. Anto mi sorpresa di mas grandi tabata ku e artista di mi preferí venezolano ku ami ta gusta masha hopi mes ta yama Nohely Arteaga. Venezolano. Bo por kere pa mi sorpresa ora ku nan mester a duna mi e premio mas spanto. Ora ku el a bin el a brasa mi anto mi a bis'é riba stage na mi spañó. Bon hinká den otro universidat, universidat ku mi ta stim'é masha hopi mes. Anto ora ku el a brasa mi mi a keda tres siman sin baña. Pero ni su kurpa no bai fe mi. No, pero esei tambe ta un dje motibu ku mi bini Aruba promé. Bien siele. Kòrsou ta yele si despues aki. Anto e ta pone si pa nan i Kas di Kultura ayanan tambe ta ku un man bou di dje pa yuda mi kuné. Anto m'a bin Aruba bien siele pasobra e kos aki ta un one man show ruman. Kompleto. Kòrda bo un one man show. Mi soy riba. Ami mira un one man show ta hopi hopi harimentu tin. Si. Ami mira. Awel bo anto e koki no ta ami ta pone bo mira tur hende nan ku ta rondó di mi. Mi ta aktua mi ta kiko bin wak keshonan pasobra dikon mi ta bai mustra bo stan un di e presentashonnan mi ta bisa bo un di e presentashonnan kon un hòmber bieu ta sinta No tin no hende huntu ku mi riba stage pero ami ta mustra bo e ku e hòmber ta tin su kasá ke yu muhé ku ban di dje e mucha hòmber ka bin pa pidi man pa pidi man na kas. Kuantu pregunta e hòmber tabata hasi e mucha ku den nan bida privá di hende grandi nan aya. Anto e ta bira e ta bisa e kasá no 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 puntra mi mi ta puntr'é pasobra mi mester puntr'é pasobra mi tin ku sa ta dikon. Anto ta bin sali na kla despues hopi bia no, hende grandi na ei no, ora ku nan bisa bo no, no hasi tal ko tende, e ko ta sali. E berdad sali despues. E ta sali despues. Hesu. Anto hopi kos mas um, mi ta bin kuné. Kantamentu, baliamentu, uh, uh, um, e kantamentu great, um, um, uh, komiko. No sa kanta, pero ta kanta si. Uh, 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 tur sorto di presentashon mi ta trese. E bole paporeshi nei tambe, manera mi a bisa. Bosnan bin wak. Anto e hòmbernan, dos kos mi ta bai siña bosnan. Ora bo ta pidi paporeshi, kua koló ku kua koló. Hòmber semper mester ta pinda anto ku vanilia. Tin motibu p'esei? Sí, sí, bo, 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 no, bo no mester, bo no mester pone vanilia ku pinda so. Bo tin ku pone un, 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 un strawberry meimei. Ah, sí? Sí, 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 sí. Pasobra esei tin te maken despues ku bo prostat. Oh. Anto mi ta bay bisa bo kiko ta e mihó ehersisio pa bo no haña prostat. E tin ku keda kontinuamente ku òf hende, señora òf no ban di bo, bo tin ku duna e tambe un espasio un ratu pasobra e ta pidié. Anto bo tin ku hasié pa bo tene e prostat moli p'e bira duru hasi kos sin kaba den problema despues. Anto e bolo di papureshi mi ta mi ta mi ta manera mi a bisa kaba tin diferente ahan Aruba, Boneiru, Kòrsou. E diferencia den nan tres, den diferente caso. Sí. Aruba, Boneiru y Curaçao tin tres, tin tres cos sigur sigur cu nan ta diferente den dje. Awor mi ke puntra si ken of cua ta papia mas miho, e papiamentu, si cu nos ta compartiendo. Nos ta kere papia miho cu boso, boso ta kere boso papia miho cu nan, cu nos. Y nan na Boneiru tambe ta kere cu nan ta miho. No, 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 no. Fe wak mi ta bisa boso, si tin boneriano ta biba aki riba, sorry. Bo sa, e koe ta den Aruba ku Kòrsou. Boneriano ta laga palabra afó, komo ta kere e por tin? Ah, wale, wale, man. Si mi wak den kasi kultura. Komo ta bisa e kaminda ei afó? Bueno, mi a bisa kaba, Kòrsou ta bisa kaminda grandi. Kon Aruba ta bisa kaminda? Kaminda gewoon. Sí, kaminda gewoon, sí. Boneiru, kamin. Riba e kamin di bai, riba e kamin di bai Rincon. Nan ta mata, nan ta mata, o sea, nan ta skucha nos te na Boneiru. No, pero te, e berdad, pero tin kos sí ku Boneiru tambe ta mas mihó den nos. Anto ta masha hopi kos bo ta bay haña. Anto, uh, Op sa dje na wabe e gai di un di un boneriano kore taxi kiriba wabe pasou di bo. Wak di leu 444 su number ta boneriano ta. Sí? Evers, sí, dependar ku taxi. E su grupo ta grandi tambe. Ah, sí? Sí, bo ta wete dje binchi ariba di leu kaba ku su karson pretá na kurpa. E ta bisa karson pretá pretá. Sí? Sí, e ta e ta músiko tambe. Mi ta bis'é mes, tende ruman. No tin un palu ku bientu un sakudí su blachi ainda. Bai kas. Wel drumi. Buchi ku no gau no kubo ki. Buchi paga tino. Sí, no, e show lo ta bai ta hopi great. Mi ta bai trese ke men um, mi ta bai mustra Tu totolika bin kas, bin sinta bo mi ala. Na mi ta un. Ja. 31 aña despues mi morto, ke mira bos nan yega. Bueno, kla ta, ruman. Kla ta. Wel, invita e pueblo ora pa pasa. Eh, shownan, e ticket por na Setco Boulevard, Setco Esoville. Anto, quiero bisa bo tambe ku um, si bo like and share, bo tin chance gana. Riba Facebook page di 24 ora ku Enfoke. Tin tres ticket awe pa rifa ku Pacha laga aki i um, i si no bo ta buska bo ticket na Setco Boulevard, Setco Esoville, paso djabièrnè i djasabra, ocho di anochi, den Kas di Kultura, interkambio kultural humorístiko, kaminda Pacha ta manda ta presente pa e pueblo di Aruba, dunando un presentashon di su 31 aña biniendo Aruba ku obranan ku pueblo semper di Aruba a sostene Pacha Damon i a hari bai gol. Sigur, I sigur. esei p'e ta algo grandi. Grandi, hopi grandi, hopi grandi. Semper ta bisa mi, kione papia kuné, e ta kontento ku e pueblo di Aruba i i semper e pueblo a disfrutá di su komedianan i su obranan humorístiko ku e tin i e ta bai ta den Kas di Kultura e wikènt aki, 27 i 28 e lo t'ei. Pa bosnan tur, sigur di kurason, danki. Semper, semper pasobra wak ta keda mientras tanto Dios duna forsa i salud ta keda hasiele i i gradesido na bosnan tur pa lokual hasié ku a aseptá mi komo tal tambe un skritor, regiseur, aktor, komiko, tur kos ku mi hasi. Mi a trese anto awor aki ami ta bin kuné den un forma humoristiko grandi pa bosnan mira kiko bosnan tin, kiko bosnan. Tabatin kiko bo sa lo bai sigui kuné mientras tanto Dios duna forsa i salú. Bin wak pasobra e show ta bon hinká den otro. Bosnan lo mira humorísticamente kon m'a kuminsá, kon dikon m'a kuminsá, anto pasobra mi tabata promé aktor, bale m'a kuminsá bale promé. Baila. Sí, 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 den grupo di baile. Ah, sí, sí. Pero m'a kuminsá den e grupo di bailenan moderno, bailenan di jazz. Anto bo mes sa, e, e, e koi, bo tin ku bai bisti mayo pak, anto e koi. Ba kere ke aire? No, anto esnan sí ke keda den, mira tu ke aire. Tu recorda bo ta bi mira mi. Pesei ba sali? Ma sali mesora. Anto pa motibo di um, futbol tambe i tambe pa motibo ta dos deporte, baseball, futbol, anto ku ne baile. Ta e tres motibo nan a pone ku mi a bai. Anto aya den den Kas di Kultura bo sa lo bi mira ta kon. Bosan lo mira sigur hopi kos. Mamanan di antes i e mamanan djawor. Diferensia masha grandi. Sí. Mm -hmm. Awel shownan, wak bo por den Kas di Kultura djabièrnè òf djasabra. Pasobra karchi ta bayendo, no tin muchu karchi mas, ke men bo tin ku bai na Citgo Boulevard, Citgo Esovil, reservá bo ticket pa bo no pèrdè e show di Pachi. Um, ocho di anochi ta kuminsá. I abo mag di bin hari i baha stress den intercambio cultural humoristico cu ta den nos Cas di Cultura presenta. Pacho hopi danki, tur cos bon i exito brother. Danki, nos ta topa Bai poco poco. Sí. Jona, mientras tanto tin cosnan cayente, mas trempan nos tabata na Ministerio Publico caba pasobra Arthur Dowers di avp a bai hiba un carta specifica ariba un situacion di malversacion di placa. Boso bai cup si boso kier no? Di, di malversacion di placa di SSA, Sport Subsidie Aruba. Anto e con ke di nan un carta caminda ta notifica Ministerio Publico di irregularidadnan cu merece un investigacion pa wak si Ministerio Publico lo para ketu riba e kopa. So, minister mes a admiti cu tin carta caminda tin hende admiti cu a malversa placa. E meun coordinador di dje. E mesun yu di kriansa di prome minister di Aruba, Kenneth Vrolijk. E ta yu di e kasá di prome minister, yu di kriansa di prome minister di Aruba. E ta koordinador di Andy, minister di deporte. Um, Stichting Sport Subsidie Aruba, SSA, Stichting Sport Subsidie Aruba. I n'e momentonan aki Marco ta pará atrobe na Ministerio Públiko. Dikon? Pasobra tin un otro parlamentario ku entre otro a pidi reunion den parlamento, a pidi reunion den parlamento, reunion públiko, e ku dos parlamentario mas i pa pidi un reunion públiko ariba e asunto di e malversacion di plaka aki pa merece mi duna kuenta. Pasobra ta su hendenan, ta hendenan di Cocolishi, hendenan di nan famia. Anto e parlamentario aki ta aparentemente nos ta wardando si ta bay bin si of no. Paso nos tin informacion cu e parlamentario aki tin tur material prueba di e malversacion cu a tuma lugar. Anto bo por a comprende cu e tin miedo di cana cu nan. En ke cana cu nan? E ta puraba bay entrega nan. Paso e ke mene con aki un por ta den mi man. Bo a komprondé? Anto e ta bai duna un keho i entregá nan na Ministerio Públiko, e miembro di Parlamento aki. Pero Marco tin nan, pasobra aparentemente òf el a yega òf no a yega, mi no sa, pero Marco ta stand by pa wak si el a yega. Marco, kon kos ta? Papia ku nos, pasobra bo tin nan pará ta wardando ariba e yegada di e parlamentario aki. Femenino. Asina, asina mes, Speed. Nos ta aki na Rumbastraat na Ministerio Publico. Cos ta cayente, cayente. Mane bo ta mencionando, Speed, un rato pasa, mas trempan, eh, einan bo tin imagennan di locual tabata señor Arthur Dowers, cu tambe yega aki cu un carta Pa asina aki tambe mira y por kico Ministerio Publico ta bay haci relaciona cu e situacion aki di Stichting Sport Subsidie Aruba, SSA, cu ya caba ta dominando e noticia y manera bo a menciona ayera tambe mi a puntra Minister Endy Croes riba e tema aki y keto bay no ta mirando ainda mucho claridad kico husticia mes tin pensa di haci. El a bisa, el a menciona entre otro cu e ta laga. pa asina aki e directiva, pasobra e directiva ta segun minister completamente independiente, inafiliá di locual ta e minister mes, naturalmente nos tur sa cuanto tin den e situacionnan aki y nan ta laga na e directiva pa mira si ta bay entrega un keho penal of no. Pero irespecto di esey, manera bo ta mira caba, señor Dowers tabata te awe mainta caba pa asina aki sigura cu un investigacion penal por cana y sigui su proceso y tambe nos ta aki pendiente speed pa asina aki e yegada di parlamentario lider di fraccion mas señora Marisol Tromp cu den algun minuut nos a comprende lo ta yegando aki na Rumbastraat na Ministerio Publico pa entrega un cantidad di evidencia no sa si ta bay bin cu caha si ta bay bin cu dos tres map. Nos ta bay keda warda aki for den solo pa asina aki nos mira ki ora señora Trump ta yega y mira tambe si e por comparti cu nos tur e materialnan aki pasobra nos ta papiando di recibonan, ta papiando di diferente otro bewijstuknan y ya ayer bo por a scucha señor Minister Endy Croes ta menciona cu no sa ainda precies cuanto placa a logra mafia for di locual ta e fondonan pa deporte, pero ya caba bo ta haña un indicacion cu esaki ke ta bay ta birando y ta bezig ta brou mas y mas y mas cada dia. Ya caba nos scuchando di locual ta oposicion tambe, entre otro Accion 21 y tambe fraccion mas cu ta urgiendo pa presidente di parlamento señor Raymond Kamperveen yama un reunion publico na parlamento pa asina aki tambe por trece minister Endy Croes op het matje. Y asina aki tambe e por hustifica kico ta e situacion, pasobra ayer den rueda di prensa Minister Endy Croes naturalmente a menciona, a gaba tambe su diferente logronan, pero esaki sigur no ta algo cu ta nada di gaba, e ta lamenta profundamente su palabranan ayer cu el a menciona. Sin embargo, manera bo ta mira, tin algo cu no ta hole nada bon y esey no tin di haber cu un dump ilegal e biaha aki. Bo ta mira un situacion basta fastioso cu ta presentando un biaha mas den locual ta e seno, e alrededor di locual ta Minister Endy Croes y esaki pues sigur ta pone un situacion basta fastioso, Speed. Y anos ta keda warda aki pa mira kico ta e cantidadnan di evidencianan cu aparentemente señora Tromp lo ta aki presente pa asina aki entrega e tambe y mira kico Ministerio Publico tin di bisa riba e tema aki. Ma acerca hasta Ministerio Publico mas trempan tambe pa mira Si nan por klarifiká kaba si a kuminsá ambtshalve un investigashon penal òf si kisas ya kaba e fundashon SSA mes a bin aki i entregá un keho, pero tur esei ainda no tin klaridat, pero nos mester keda pendiente naturalmente Speed pa mira kon esaki ta bai desaroyá, paso atrobe no ta algu ku ta sin mas i naturalmente tin diferente ya kaba indikashonnan di diferente maneranan ku manera bo a menshoná. Ku ya kaba un hende a admití kulpabilidat den ful e kaso aki. Pues ya hende a admití kulpabilidat, a konfesá ku kiko a hasi robes, e ora ei mester tin un hende mester karga e konsekuensianan penal tras di lokual el a kometé. Y Marco, pa informacionnan cu bo ta treciendo for di Ministerio Publico, esaki di nos di dos bishita di 24 ora awe y nan e cos ta hopi cayente. Manera ta conoci, informacion cu nos ta hayando ta cu Kenneth Vrolijk, cu ta e persona cu ta yu di crianza di Prome Minister, coordinador di Minister Endy Croes, ta abandonando Aruba aparentemente pa bay Slovakia y e minister mes a admiti cu tin carta cu a drenta caminda ta admiti cu a malversa placa y cu awor aki nan ta evaluando, e ta un guy bon studia, e tin e curason n'e banda corecto, etcetera. Pero laga nos wak pasobra segun mi ta bos tin cu pone imagen ruman. Nos ta wardando pa wak segun mi ya caba señora Marisol Lopez Tromp lo ta e parlamentario cu tin e documentonan y tur informacion relaciona cu e asunto di e malversacion y el a caba di yega aparentemente na Ministerio Publico, si mi no ta hera nan ta bisando mi kinan nos ta wardando pa e baha for e auto pa yega na Ministerio Publico wak si nan ta ricibié y Marco te nan tambe wak si e por haya e prome reaccion di Marisol Tromp cu ta e Marisol Tromp cu ta e parlamentario e ta persona cu segun informacion cu nos a haya tin yen di documento di cu ta prueba con e malversacionnan tabata tuma lugar y e con ey ta pegando kimando su man e tin cu entrega nan urgentemente y Marco si ta posibel pidi si bo bay un copia di loke ta wordo entrega pa nos tambe tin esaki den nos man pa nos por mustra e pueblo con e wega ta den e asunto cu placa di pueblo cu ta cumprando loto, loto cu e placa. Pone pa deporte, minister gaba djente afó nobo nobo ta smile ku ku ta ku ta awor ki nan ta hoy plaka pa deporte, anto tur e plaka aki ta wòrdu pèrdí. Nan ta kome kuenta di di restaurant tres kuater mileldo grupo, nan ta paga ke kuenta di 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 deporte pa nan ku nan kome bebe na grandi, nan ta kumpra kos paga mas. E, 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 kumpra, kumpra kokinan, paga dòbel, koi plaka schuife, ke men tur e konan aki ta un dje rotzoinan ku ta tumando lugar bou di nanishi di Andy Cruz. Su propio koordinador ta un di nan. I tin mas, tin mas di nan ku kompra di pali luz, kompra dje sei, kompra dje saya, e, i ta yen di kos. Pero ata Marisol Lopez Tromp ta yegando ku su dokumentonan bon dokumentá. Marco, bo t'ei? Mi t'ei, mi t'ei, Speedy. Akinan kaba bo ta mira señora Tromp ta drentando paden di Ministerio Públiko. E ta abrí, e ta abrí. Ta djis ku nan tin ku, señor tin ku bati na porta. Todo caso nos ta aki pendiente pa asina aki nos a haya asina cu e sali pafo nos por tambe entrevist'e y haya su prome declaracion relaciona cu e entrega di informacion cu aparentemente señora Trump lo tin su poder y ta bay comparti esaki cu husticia cu Ministerio Publico pasobra esaki ta un situacion sigur cu nos a bin ta ya caba speed manera bo por mira mas trempan otro parlamentario tambe a yega cerca pa asina aki Mira kiko Minister Públiko ta bay hasi al respekto riba e tema aki. I awe bo ta skucha tambe lokual ta señora Trump ku ta aki tambe presente. Ya kaba bo ta mira ku e situashon aki ta eskalando dia pa dia, Speed. I nos nos tambe ke aklarashon, pasobra bo a menshoná mas trempan tambe, Speed, kiko ta bay para ku Kenneth Vrolijk mes, si e por e por djis bay di un for di nos isla, si ta bay invitá e su persona sali for di nos isla. Ta konen ku Ministerio Públiko naturalmente tambe tin ku respondé riba esaki i si ta actually hasiendo un investigashon penal i kon lihé esaki lo kana òf lo permití señor Vrolijk mes bai e ora ei. Pasobra si ainda no wòrdu aangeduid komo sospechoso e ora ei kisas e por ta gewoon free to walk. Pero si hustisia ta bai laga esei tuma lugar awe nos kier sigur haña klaridat tambe di parti di Ministerio Públiko un bia mas ma aserká nan mainta. Y nos ta pendiente Speed Pero pa mira acerca kiko ta señora bay pasa Marisol no pa kusa locual ta e caso aki. kusa papia cune un rato no Marco kusa pa acerke se ta para einan acerke papia cune un rato pa kiko bo bisa bo pa bo caba. Bay papia ora na segun mi nan ta cera. Un hora Pero en todo si na lunch break. Señora ya cu nos tin bokinan y nos ta mira cu ainda keto bay no tin hende ta respondiendo e porta. Señora nos ta live kinan. Kiko ta locual bo ta bay comparti? Mi ta mira bo tin un cartera cu yen files. Sí, ta asina ku nos a pidi komo frakshon huntu ku Akshon 21 un reunion públiko riba e tema aki ku a bin ta basta dia ta wòrdu papiá di dje i debí na e echo ku tin un rapòrt ku a sali riba e preokupashonnan di kasonan bo por bisa koruptivo, no tin jaarrekening etcetera den e instansianan aki, esei ta general. Pero ta tin mas desaroyo riba e tópiko i awor ta puntonan hopi mas spesífiko. Nos a pidi un reunion públiko na presidente di parlamento, señor Kamperveen. Nos a pidié ku urgensia pa yama minister Endy Croes bin den parlamento i pa splika un ke otro relatá riba e tópiko aki i nos a wak ku el a tene resientemente un sorto di rueda den kual el a duna un splikashon i asta a splika ku tin un persona en kuestion e direktor di e kaso kinan di SSA ku lo a entregá karta òf ku lo aparentemente lo atmití sierto kosnan i pregunta lanta mesora serka nos bon si esaki ta e kaso manera ku e komo minister trese padilanti kiko e ora nan ta warda pa por ehèmpel entregá un keho pero aparte dje esei nos ta espera si Kamperveen ta yama e reunion mientrastanto ami ta den mi periodo di no solamente trabou den parlamento pero tambe koriendo kampaña bishitando kasnan papiando ku basta hende. na nos sede tambe diferente lugar y den e transcurso dje esaki mi a yega na cierto informacionnan y cosnan mas concreto y ora mi caba akinan lo mi duna mas informacion riba esey. Tin map cu bo ta bay comparti mi ta Mi imagina. tin Mi mi tin cosnan un akinan pero ora mi caba mi ta comparti mas informacion. Pues Piet nos tin cu warda señora Marisol Tromp bay den Ministerio Publico bo ta mira Nan ta den un lunch break aki, Justicia ta riba un pauze. Ta mira aki riba e bordje ki nan aki dos minuut e nan suppose ta habri bek. Pa asina aki por bai paden y naturalmente comparti manera señora Trump mes ta menciona tur e informacion cu tin na salida e lo bin asina aki tambe duna nos un declaracion mas extenso riba locual el a comparti cu husticia. Esaki pues Speed un bia mas ta e desaroyonan cu nos ta bai ta keto bai sta siguiendo di cerca paso manera bo ta mira ta awo apenas e situacion aki di locual ta e mancha oscuro cu tin riba e manera bo ta bisa e yu di crianza e hijastro di Prome Minister Evelyn Wever Croes cu a practicamente nos por bisa mafia placa di deporte. Danki Marco, nos ta keda pendiente pa e momento y por favor nos mester sa, pueblo ke sa kico mas o menos a tuma lugar, kico ta e e e e documentonan cu e ta entregando, kico precies e ta y tambe awor cu el a pidi tres miembro di parlamento a pidi un reunion publico na president di parlamento si e ta obligá di di ha tuma duna e reunion aki, ke men hasi e reunion aki. Ta preguntanan ku nos ke kontesta riba dje. Kiko te poder di e tres firmanan aki pa pidi reunion públiko? Pasobra bo sa tres firma, tres parlamentario i nan tres a pidi reunion. Loke mester sa tambe, kiko presis el a haya den su poder ku el a haye na kareda pa Ministerio Públiko. Mientras tanto, nos no sa si awe ainda ta bai duna un, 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 un prohibishon di biahe na Kenneth Vrolijk, ku awe aparentemente lo ta saliendo pa Slovakia, kaminda ku einan e lo bai biba. Ke men e ta laga su trabou ku Endy Croes, pasobra e ta koordinador di Endy, Y e ta traha den Cocolishi, supuestamente. Mi no sa si ta bin mes traha, pero con tal cu e ta riba payroll directamente como coordinador di Endy, e ta yu di crianza di Primer Minister, manera bo ta wak einan, e gai cu un ronchi cora na su cabes, esey ta e persona, su tata ta para memey. Su madrastra pará einan na banda ku ta e prome minister i den e kaso aki ban wak kiko ta bai pasa si nan ta dun'é un prohibishon pa salida di Aruba pendiente pasobra atmi a atmití ku a mafia a atmití minister mes a bisa ayera tin un karta ku a atmití mi no sa si nan ke settle pasobra si settle kuné mester a settle ku Besaril tambe. Pero ku Becerril no a settle. Awor ta bisa ku nan no por entrega keho pasobra ta stichting. Pero tempu di Alan Howard si, nan a hasta entrega keho i hasta baha gobierno. Ta men, dikon no por? Dikon pa otro si i pa e no? I ta plaka di pueblo ta. Hòrta plaka di pueblo. Plaka ku mester bai pa deporte. Plaka ku pueblo ta kumpra loto. Loto ta koi miyones duna na gobierno. Y minister dede largo Endy Croes atrobe ta den noticia cu e meun situacion di Lotto. Ami no por caba di compronde con Evelyn a duna Endy e cartera di Lotto. Mi no por caba di compronde. Di tur e, ey ta imposibel cu Endy por a pasa screening. Imposibel y hasta pa haya e cartera di Lotto. Pa mi te ainda mi no por caba di compronde con esaki a tuma lugar. Pero e ta minister di deporte. E ta hende loto. E, e historia di Andy ta conocí pa cu loto. Con Evelyn ta dun'é e cartera di loto? Pa, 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 ami por caba di comprende. Pero, aparentemente, na Aruba y den cielo tur cos ta posibel. Y mi ta duda cu el a pasa screening. Pasobra Prome Minister por overrule e screening. Si ta negativo, e por disidí i ta overrule e screening. Pero nos ta pendiente na kualke momento ku señora Marisol Lopez Tromp sali pa nos haya e informashonnan for di Marco. Marco si keda pendiente kualke kos, keda einan, no bai leu, pasobra nos mester. Ah, tin, tin, tin mas informacion? No, nada ainda? E duna nos un señal mesora y bosenan ta dam un señal pa eh, manda Marco den aire na momento cu Marisol um, sali. Bon? Dam un señal. Mientras tanto, shonan, e weekend aki, 28 di september, ta bai tin, tene aki, draimenti taira, candela, auto cu ta saca candela pa tras. Ku motor di avion. Ku e ta bai bula riba pista di Palomar. Si outo di un bon brek, e ta bai para den playa abou ya. Ke men ta hala so e falta. Anto, awe tambe tin kos grandi. Awe ta dia 26 september. Tin kos grandi na Balashi Garden. Anto, abo mester tei. Paso awe tur hende ku ta partisipá ta inskribí i tur hende ku ke tei ta kumpra nan ticket na preis spesial. I semper the real deal. E organisashon, den e kaso aki, ta pone Destroyer Racing, ta pone, ta yena lugá, yena lugá ku un show di outo kaminda grandi i chikito ta bin wak. Anto Jason ta huntu ku nos kinan, huntu ku un di su, asaki ta homber di jet car? Huntu ku e driver di jet car, e auto chikitu ku ta saka kandela patras. Mane mi a bisa bo. E ta parse e e e galiña ku e gai ku tin e gai kòrá ku tin pintá riba e muraya di brandweer. Asina e ta. E auto ta kòrá i ta bai saka kandela i ta bai abou. I esaki ta loke ta pone tur hende lanta para na tribu riba tribuna di di Palo Marga. Pero Jason kòp bai. Bon bini brother. Felis tarde Speed, felis tarde tambe na tur e siguidornan. Nos ta ei, nos ta ei mi brother. Bo mester den e den e e ultimo dia i oranan di Manera ta bisa di e locura, e fiebre pa loke ta para pa loke ta bay bira e djasabra awor ku ta the real deal ke men manera bo ta bisa kos ta bay ta kayente. Hopi bon. Konta nos kiko tin preparashon, kiko por spera dia 28. Bon, 28 ta e gran dia, dia di evento, ya kaba porta lo ta abriendo for di un or di atardi pa tres or en punto. Nos ta start sali ku e rondnan di kareda den hasi kualifikashon pa e kareda. Y ya caba nos ta bisa despues di shete or bay ariba e shownan ta cuminsa. Como show nos lo bay tin e famoso ride along cu e Javen y Louie cu ta e dos guynan cu ta bay haci e bon e ride along ta nifica cu mediante di un campaña cu nos tin riba nos Facebook page di Destroyer Racing mayan nos lo ta sacando diesdos ganador cu lo tin chance di sinta den e auto y sinti un tiki di e fiebre kico ta drift. Esey ta e campaña cu nos tin e ta parti di e show anto. Directamente for di Denver, Colorado, nos tin Bill, cu ta e doño driver di e Jet Smart Car. Um, ta importante pa bisa cu nunca ever speed um, na Aruba y of den Caribe no sigui wak un, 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 un Jet Smart Car. Smart no sigui wak Jet Car, pero Jet Smart Car ta un tin na mundo. E meneer ki tin ele, Bill, y um, ta primer viaje que ta llega Aruba, primer viaje que ta llega Caribe. Ayer nos hasi algun test, aworate atrobe. Na pariba? Sí, sí, gewoon test. So, eto, eto un show di, eto un show manera pa bisa riba pista, pero tambe un show di candela cu huma, um, un show completo, spit, uh, algo cu si bo perdele ya ta, ta, ta nunca mas bo ta bai, correcto, asina mes. Ayer ma, ma, ma pone un, un pida tambe, um, ma manda abri WhatsApp ayer. Sa si bo, bo, bo sí. Esei tambe ta parti di ayer, di e training di ayer. Um, so, um, uh, E ta bay ta algo unico, ke men algo cu nunca nos sigui wak na Aruba, nunca, garantisa cien por ciento, mescos ke auto, nunca nos a wak e. Um, foi ora cu mi a cuminsa deal cu meneer ki fin aña pasa, um, cu Bill, e, bo sa bo ta mira auto riba potret, bo ta haya video, pero nunca bo ta imagina ora bo wak di cerca. Asina chikito e auto ta dies pia, masha chikito me, y asina un motor di jet hinca den dje. Um, dus un show tur tur afo di candela y huma cu ta loke nos tur ta bay experiencia djasabra bo. Si bo no wak e, bo a perde un show di bo bida. Di bo bida. Y, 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 e ta bay core mas cu un biaha? Si, e show ta bay saliendo tres biaha, ke men fe shete or bay ariba caba, zorg pa bo ta ey, specialmente persona cu ta bin pa show, paso semper y cuando evento ta cuminsa tres or, mane di experiencia mi a bisa muchanan, mayornan cu ta bin ke muchanan pa pa wak show, no bin fe tres or, pasobra ta bira mucho largo pa e mucha, pero zorg pa despues shete or ya caba bo ta na pista. Ya muchanan ta haya show di zonido, di di huma, di candela, desorden, motor di avion, ke men algo Ta bai tin fever, ta bai tin careta di brommer, tur cosa ta bai tin. Si, sowieso e ta acompaña cu careta tambe di brommer, scooter, quad racer, auto, ke men un cos completo. Un cos completo. Completo. Y y ta cuanto ki ta spañol o ingles? Ingles, ingles. Tell us a little bit about your car, the jet, jet smart, smart car. car. Yeah, no, thanks for having me. It's uh, it's beautiful here in Aruba. Uh, so yeah, it's a, a 2,000 horsepower um, Mercedes uh, smart car. I call it the not so smart car. So it has the original uh, three-cylinder, 60 horsepower Mercedes engine, and then as a, uh, speed accessory, we put in a, uh, 2,000 horsepower uh, GE T58 with full functioning afterburner. So that's the uh, Candela Grande. Candela Grande. yeah, that's the, Nos a siña algo. Big, big fire. So it, uh, it, it really gets moving. So types, top speed's about 220 miles per hour. It takes about a half mile to get there. It doesn't have the foot pounds of torque a, a normal drag car will have. How many seconds in a quarter mile? So you know it'll it's a it's a little slower for the top speed because it takes about 300 feet to get going. But once it gets going, just like a rocket, it, uh, it builds speed perpetually and gets going fast. Um, so quarter mile, it'll do 10 seconds, which is pretty respectable. But uh, you know, real the real magic happens from about 900 foot to about the, the half mile, you know, on a on a big airstrip or a salt flats. But uh, it's still fast enough to get you excited and uh, with a nice sound. Sound fire, yes. Oh yeah, We're, we're talking a Like a jet. like a jet with afterburners. So it, it's it is ground pounding, heart thumping. Okay. you are going to feel it in your seats. We're going to be there Saturday. I hope everybody comes and hangs out with me. And there's not going to be a bad seat in the place because I'm telling you, I can make the I can make the world rock, and we're gonna rock the place. Hopi bon. Tende, brother. Awe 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 un show. Awe un E show. auto lo tey? E auto, si, auto lo tey. Ya caba di banda Balashi Beer Garden, mi auto lo bay tey. Hunto cu auto di drift. So, awe, mescos cu ayera prensa por mira di cerca y tabata algo Saca portret, cos. Increibel. Ayera mirando na cara di prensa cu algo cu bo no kier, Speed. Ora bo wak e, kere mi bo wak e, bo bisa, wow. Bo un auto asina chikito cu motor di jet, demanda cu men bo ta bisa no mane mi brother MC Monte ta bisa men de loco di cabes ta core so e auto ta bay ta awe na Balashi Beer Garden. Awe tin e Car and Bike Show cu ya caba ta 6 or di atardi te cu 10 or di anochi. Inscripcion ta 7 or pa 10 or, unico dia di inscripcion. Ma esun cu participa den e cu Fever cu cota, nan tin cu yega No, awe. Bon, e Fever, e drift ta Louis cu Javen, esey ta nan dos Na ta handle parte, caba. Si, no, nan dos son nan ta handle e show ey, kiermen besides esey ta manera bisa careda, kiermen categoria nan di drag. Awe ta unico dia di inscripcion, si bo no inscribi awe, bo ta for, sabra bo ta bin pero pa wak evento. Y awe nos tin prebenta tambe, no? Prebenta entrada pa mucha te cu 12 aña 5 florin so, 5 florin y 12 aña bay riba ta 20 florin den prebenta awe na porta e lo bira 10 of 25 den caso aki. So, un prijs di famia, un prijs cu tur hende por paga. Anto, loke mas nos stress pa mira un show, mi ta bolbe ripiti cu nunca antes bo a mira. Ta si bo ta na America, na Dubai, na Qatar, unda e meneer ke haci su show nan, ta asina so bo por wak. Otherwise, na Aruba ta prome biaha ta bay mirele e weekend aki, diasabra na pista di Palo Marga. Hopi danki, brother, pa tey y invita e pueblo cu men 6 or awe tardi tambe tin un show bunita na Balashi Garden y bo ta bon bini. Tambe tin e auto lo bay tey, e jet car tambe tey y bo por saca portret, hiba e muchanan bay mira, bo por yega cerca di auto awe. Tambe tin un bon ambiente, bo por cumpra bo ticket na bon prijs. Tur esey ta parti di ambiente di 6 or pa 11 or awe diahuebs. Y Bel tambe ta bay tey, kiermen bo saca portret, tuma firma, lo tin su poster nan ta partiendo, kiermen eigenlijk algo pa muchanan mira auto di cerca. So, ja, bon, diasabra sowieso ta bay ta tiki di leu, pero awe nan tin tur chance di mira, sinta den dje y experiencia algo bunita cu bo wowo. Hopi nice, hopi nice. Enjoy our island. It's the Thank first you. time in Aruba? First time. And it's been amazing. I mean, to show my gratitude to the Aruban people, I'm going to give them a show they'll be talking about for years. So thank you for their hospitality. This is an amazing place. It's Truly paradise. one happy island. One happy island. Danki, Jason, y bo bay poco poco, brother. Danki, Speed, danki pa e tremendo promocion y nos ta warda bo anochi y diasabra. Sigur, sigur. Shona, mañan nos tin like and share, no? Tambe. Awe nos tin like and share di ticket di comedia, tres ticket. Mañan nos tin ticket dan di e show aki, di The Real Deal. Caminda nos zorg pa dos ticket pa mucha, dos ticket pa grandi, sea un ganador, dos ticket pa mucha, dos ticket pa adulto pa e otro ganador. Dos like and share. Awe nos tin tres di kaarchi di comedia. Like and share ainda, esaki ta esun djawe, pa gana bo ticket pa mira Pachi Damon den Cas di Cultura y mañan nos tambe like and share tambe cu e kaarchi nan di The Real Deal. Kiermen show nan semper di Destroyer Racing tabata grandi, tur show tabata exitoso, semper tambe cu algo nobo, pues abo tambe por bin goza di ambiente cu tambe tin na Palo Marga dia 28, cuminsando for tardi, bay te ora di anochi, bar y cushina bon surti, semper bon prepara, un team completo, trae cos aki. Y di con e ta haci'e? No ta pa su saco, e ta haci'e pa asina representa Aruba den exterior. Pasobra e tin un hobby, su hobby ta competi. Y e ta competi exitosamente na Merca. Y placa nan cu e ta genera, paso pa trece manera cu Aruba, no ta placa tampoco. Kiermen, pero tin un atraccion grandi pa trek tur hende bin, wak, sostene y crea un fondo pa asina e por bay representa Aruba grandemente na Merca cu Pro Bike. Esey ta loke ta core, core brommer na Merca. Y bon nomber di Aruba, representando Aruba. Un bon team tin bon nan y ta haciendo un bon papel. Pesey, e show nan aki ta tuma lugar, como un be pa aña, dos be pa aña. Depende di temporada, di Real Deal, bo ta faya bo haya, kiermen dos be pa aña, pasobra, bo sa cu. Con e, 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 e hobby aki no ta un hobby barata. Pero e ta pone un tremendo show, e pueblo ta sostene e show y e ta sigui saca cara di Aruba den exterior. Y esey ta importante. Aruba ta su sponsor completo. A bosonan cu ta bin mira e show aki. Danki Jason y exito brother. Danki Smith. Nos a topa. Come on. Thank you sir. Thank you sir. Pasa djis patras hier. Ke men, esaki ta informacionnan cu nos kier a trece pa bosnan awe y nos ta pendiente tambe ke ta bay for di Ministerio Publico pa wak ki tur ta bay yega. Pero, mientras tanto, um, um, nos a conversa cu ex-president di Parlamento Edgar Vrolijk dicon pasobra e asunto di um, e, e geschillenregeling, ok, geschillenregeling, ta algo cu el a papia riba dje. Nos tin basta tempo ta warda riba e situacion aki. Laga nos scucha un rato kico ta e reaccion di Edgar Vrolijk ariba e situacion di geschillenregeling pasobra tin conan cu mester a worde atendi awo. Yen di reunion a kai afó, reunion di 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 IPCO, reunion di tripartit, tur reunion aki a para pasobra gobierno a kai i situacion ku president di parlamento tampoko no ta ei mas, nan a bah'é, pone otro etcetera pa un par di dia pasobra gobierno elekshon ta bin, ke men henter un bululu. Pero laga nos skucha riba geschillenregeling kiko ta loke Edgar Vrolijk, nos amigo di e chubato preto, e auto ke tin ei, ta papia ku nos. Tres aña largo nos a bin ta traha riba e geschillenregeling. Mi persona, señor Raison, hunto ku griffier, nos a hasi diferente biahenan na Kòrsou, mas sinta ku Raad van State riba esakinan, keme nos a sinta ku otro instancia hulandes, ku gobernantenan den Tweede Kamer ku mester tuma desishon. Dus nos a hiba un tres aña pisá. Banda esei nos a sinta ku Kòrsou ku Sint Maarten tres aña largo pa nos por a yega na un konsepto di un Rijkswet ku yama Geschillenregeling ku tur tres isla ta karg'é. E na juli ei Kòrsou a manda su aprobashon via Staten i tambe Sint Maarten a manda un karta unda nan ta aprobá totalmente e geschillenregeling ku Aruba a proponé i ku nos a traha huntu ku nan input i tambe ku input di Hulanda. Pasobra wak ora bo ke algu pasa bo mester ta skucha tur hende. Den esei nos a bai Varios biaha na Raad van State ku ta esun ku ta konsehá pa lokual ku ta leinan di Reino, nos a skucha nan, nos a bai wak e erornan ku a ser hasi den pasado i a base di esei nos a trae un geschillenregeling importante pa pais Aruba, pa Kòrsou i pa Sint Maarten i tambe pa Hulanda. Pasobra bo bo sa ku bo tin semper un deficit demokratiko den bo statuut pero den esaki tòg e ta yuda bo pa hasi e buraku tiki mas chikito pero E ta inkluí ku nos tur tin ku tene kuenta ku otro. E konsehonan lo ta bindend, si e ta malu pa Aruba, e ta malu, nos tin ku biba kuné, si e ta malu pa Hulanda, Hulanda tin ku respet'é. Ke men, nos a yega na otro riba esaki i e ta ta kla pa entregá. Dikon mi ta bisa esei? Bini nuebe di òktober nos mester tabata na Kòrsou, unda ku lo a firma e akuerdo aki i unda par p'e ta kere ma mas tardá begin novèmber E nos lo mester entregá esakinan na Gobièrnu di Aruba pa manda esaki pa Gobièrnu di Reino Hulandes pa asina ei kunse proseso ku ta bai Raad van Staten e kana su kaminda te ora ku nos bai trat'é ku probablemente otro aña na febuari, mart nos lo mester a trata esaki den Tweede Kamer. Ke men asina leu nos ta ta, pero na e momento aki tripartit a ser kanselá. Tur kos a ser hala un banda, IPCO a ser hala un banda, tur kos e prosesonan ku Parlamento a hasi den tres aña pa por a logra asina leu a wòrdu gestòl i ta te ban bisa te otro aña mi ta kalkulá pa mart, aprel e esnan nobo ban spera ku nan por sigui e mesun kaminda aki. Ohalá pueblo por duna nos e sosten bèk ku nos ta bèk pa nos por kaba e proseso bunita aki ku ta un proseso tambe pa reforsá nos derecho. Ke men ora ku Edgar Vrolijk bisa ku nos ta destruí, nos ta destruí. Nos ta destruí. Danki Dios ku mi a laga e Ombudsman kla. Danki Dios ku mi a laga e edifisio ku e kla, ku niun opo par'é. Pero tur otro kos ku ta bin despues esaki ku tabata práktikamente kla, e independisashon di Parlamento, tur esakinan a wòrdu destruí. Dus awor nos tin ku warda, wak kiko smak e otro parlamentarionan tin, o hasta sigui ku esaki. Kimen nos ta lamentá esei i p'esei mi a bisa atrobe, e. Hopi hende ta bisa no ta envidia nos tin, nos ta rabia pasobra a cambia por voorzitter. No ta nada di esey, nos no ta rabia, nos no ta tuma na malo, pero bisa berdad para bira palabra malo na Aruba. Y nos lo keda bis'é y lo mi keda papi'é pasobra mi ta bisa atrobe, nos ta construi, nos di Movimiento Electoral Pueblo ta construi y e nobonan ta destrui. Esei ta pues señor Edgar Vrolijk papiando cu nos ariba loke ta e situacion di e situacion di geschillen geschillenregeling. Shonan, tene aki. Bo sa amo val geschillenregeling mi ta kere pa binti aña caba ruman. Binti aña. Pero pa mi cu ta gobierno di Hulanda dicidi ki ora pasobra a imagina bo cu tur cuater parlamento di reino. di Reino a bai di akuerdo ku un proposishon huntu. Bo ta kere ku gobièrnu di Hulanda no asept'é? Ke men nan ta bisa ku parlamento ta e órgano di mas haltu. Awèl, pa bo komprondé ku asina mes Hulanda bent'é abou. Te ainda e no ta ko. Nan a kere bai traha un ko, nan huntu, anyhow, finalmente, aparentemente awor si, pero ami no ta kere awor si, pasobra tur biaha awor si, pero te ainda nada. Pero anyhow, Hulanda, si nan ta fout mes, nan no ke pèrdè kara. Esei ta loke ta geschilregeling, pasobra nan por pèrdè kara na algun momento, pasobra nan ke imponé tin biaha, aunke nan ta robes, nan ke imponé. Kos ke pasa kaba. Anto geschilregeling ki, e por bira un problema pasobra e ora ei si nan no tin grip. P'esei mi no ta kere nan no kier un geschilregeling, nan no kier. Nos mester ta, kon e palabra ta? Nos ta igual, partner igual den reino? Wel, aparentemente e ta wòrdu bisá, pero nos no ta. Nos no ta partner igual den reino. Pasobra si bo ta un partner igual den reino, e ora bo mester respetá un geschilregeling. Pero nan no ke respet'é. Ami ta den reunionnan na Kòrsou ku gobièrnu di Plasterk, ku tur e hende nei. Tene aki brother, nos a pèrdè avion pa motibu dje koi. Pèrdè avion pasobra nan por keda kla. Atrobe Hulanda e tempu, ora nos kere ku nos a keda kla, Hulanda dale koki benta bou. Den sentido ku a hon el a papia un minuut ariba geschilregeling y despues el a papia riba fast ferry ku ta e mihó pa henter e islanan. El a papia diesinku minuut riba esei, un minuut riba geschilregeling y geschilregeling no a bai dor. Y e fast ferry tampoko. El a gab'é, bon, esei ta mihó transporte, Aruba, Kòrsou, Boneiru, e, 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 el a papia pa djis pa rebahá e, pa niun hende no papia di geschilregeling. Y finalmente e resto tabata historia pasobra te awe nan no a asept'é tampoko, pa bo sa. Te ku asta Mito Cruz a bai deskansá, ku tabata un dje personanan ku tabata pusha hopi pa e koki tambe, ku tabata un dje dikshonarionan, un dje Un dje grandinan ku tabata yuda pa e koki sosodé, mep tamba purba, Edgar a bin, Edgar ta bai, tempo ayá mi amigo Rene Herdé tambe tabata pusha duru, ah, Adi Thijs, tur hende pusha, pero hermano, ate ki ke tu bai, mi ta mira politiconan bai, Adi Thijs ta bai, kla pa bai pasobra ya Evelyn a bisa ku e ta bin riba lista, el a notifiké kaba, Adi Thijs ta bai, asina ta bin mas ku ta bai, Y geschilregeling no ta worde gefixt. Dikon? Pasobra Hulanda no ke, Hulanda no ke perde grip ariba e situacion. Pero, prome ku mi bai, pasobra nos ta ketu bai pendiente pa Ministerio Publico, pasobra as we speak, e señora Marisol Tromp, parlamentario, ta paden y ta bezig ta entregando documento, pruebanan di e malversacion na Stichting Sport Subsidie, SSA, kaminda ku Kenneth Vrolijk, yu di kriansa di Prome Minister, kordinador di Endy Croes ta envolví i Endy mes a atmití tur loke ta e malversashon ku a tuma lugar pasobra asta tin karta ku ta atmití di loke a sosodé. Mi sa ku ki intenshon, por ta pa nan kalma ko i pa i pa i pa no solamente kalma kos pero por ta pa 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 yega na un forma pa settle. Por ta esei lo ta e motibu ku nan ta hasi esaki. Pero nos ta bai ta pendiente, esaki ta e meneer Kenneth Vrolijk, esei ta e persona ku probablemente awe lo subi avion bai. Ok, i si e bai Es ku Dios ke, pasobra mi sa si nan ta manda busk'é, pasobra asta Interpol ta na soño aparentemente. Ke men, nos ta pendiente, Marco ta bai drenta na e momentonan aki for di Ministerio Públiko. Marco, bo tin algun novedat? Papia ku nos un rato, nos ta pendiente. Kiko tin di nobo na Ministerio Públiko? Marisol a sali kaba? Speed, nos ta aki wardando y a caba haña un señal for di nos fuentenan den Ministerio Publico cu señora Marisol Tromp den algun minuut, secondo kisas, ta bay ta saliendo pafo pa duna nos declaracion di kico tur el a comparti den su cartero. Rato pasado por a wak ta tin tas den dje e tabata tin un, un, dos map y por a mira Ku di informashon ku e lo a kompartí aki ku Ministerio Públiko, nos ta keda pendiente tambe pa wak si nos por haña esaki tambe pa nos. Ya kaba señora Marisol Tromp ta saliendo aki for di Ministerio Públiko. Señora Tromp, kon ta bai? Bon tardi un biaha mas. Kon a bai ku e lokual bo a entregá? Sí, mi a entregá loke mi a haña den mi poder. Dus loke ku ta pruebanan hopi kla. Ora mi a wak e dokumentonan aki e no ta djis laat ons bisa pabia bo ta tende rumornan, hende ta papia of hende ta bisa kosnan, pero kinan ta preto riba blanko. Mi por komprondé e ora e konsternashon ku tin riba e kaso kinan, pasobra ta trata en bèrdat di no solamente bo por bisa mal uso di funshon di e direktor di e kaso kinan di SSA, pero tambe bo ta wak bo por bisa valsheid in geschriften ta tuma lugá. Pasobra hopi biaha bo ta kore den den kaya anto bo ta wak e hobennan pará den nan uniform di deporte, tòg? Bo ta mira nan ta pidi florin, pidi plaka ku nan bleki den man ta sakudí pasobra nan mester di plaka pa nan hasi nan deporte pa por ehèmpel nan bai afó. Loke mi ta tuma nota di dje i a tuma nota di dje i a entregá ta, entre otro, dokumentonan ku prueba kaminda ku tin petishonarionan ku ta hasi deporte òf bo por bisa di sierto organisashonnan ku ta inkluí hóbennan ta hasi petishon, por ehèmpel, pa wòrdu supsidiá pa, por ehèmpel, bai den eksterior pa nan deporte. Nan ta hasi un petishon kual mi a mira tambe ku e minister den kaso akinan di deporte, señor Endy Croes, ta haña e petishon akinan, ounke ke ta pa e fundashon, i e ta aprobá esaki. I akinan dus ta e minister a aprobá sierto sumanan i bo ta mira tambe despues ku e plaka aki no a yega su destino pasobra ora ku esaki a wòrdu bo por bisa hendenan lo a tuma nota di esaki bo ta wak ku e invoicesnan ta falsu i esaki a bin resultá ora bo mira e dokumentonan ku en bes ku e kompania òf e hóben e organisashon ta haña e plaka. E plaka no ta bai pa e fundashon aki di deporte, e no ta bai pa e muchanan, e no ta bai pa e hóbennan. Al kontrario, invoicenan falso, bo por wak tambe ku ora ku ta kontrolá bo ta mira ku e e den kaso kinan bo tin por ehèmpel reisbureaus envolví, kaminda ku tin dokumentonan di nan tambe wòrdu falsifiká i ke men e dokumento ta aparentá despues ku el a bai pa e direktor mes òf e direktor mes i su famia òf otro personanan kual nan nòmbernan ta riba dje. I ku por ehèmpel a biaha ku e suma aki. Mi duna algun ehèmpel chikitu pa bo komprondé ku ta abuso, bo por bisa ta ladronisia, di plaka ku ta destiná pa un meta, pero ta wòrdu mal usá pa otro meta, i no djis un, dos, tres biaha, pero den un forma struktural. E ta manera un modus operandi, un manera di trata ku plaka, ku fondonan ku tin un destinashon. I ku e no ta bai pa e destinashon aki, i ora bo wak e papelnan, e ta parse ku e ta bai destinashon aki, pero ora bo wak bon, e no a yega nunka e meta, kual ta e hóben, e mucha, e vereniging di spòrt, e no a yega na dje. Anto akinan tin hopi forma ku el a wòrdu hasí, loke mi a haña den mi poder, m'a entregá esaki, ta un bònch basta basta grandi di tur e pruebanan. I mi ta haña hopi lamentabel pa un gobièrnu ku ta papia di integridat, No ta prome bes cu nos ta wak e tipo di modus operandi aki, vooral den caso cu e cuestionnan cu minister aki mes a ta envolvi aden antes. Nos ta mira awor ki esaki ta sosode atrobe y laga e husticia haci su trabou. Loke si mi por bisa ta cu nos a wak cu den e gobierno kinan, muy en particular door di minister president Evelyn Wever-Croes, na varios ocasion ora e a haña sa tipo di casonan cu ta hole machtsmisbruik, cu ta hole cu a abusa di fondo, manera por ehempel na Arubahuis, E no a entrega keho, e tampok a entrega keho, siendo ku si bo tin prueba i e lei ta bisa duidelijk een ieder die kennis draagt di strafbare feiten, kualkier persona den komunidat ku sa i a haña sa i ku tin prueba di bo por bisa kosnan penal, ta bo deber pa bin entrega keho. Awe ta mi, mañan e por ta un otro hende ku ta haña sa esaki i ku por bin akinan entrega keho. Un aangifte bo ta bin hasi. I nos a wak ku Minister President den kaso di Arubahuis no a hasié. A kore ful un kaminda largu dos aña, laga CAD hasi onderzoek, gaña ku e onderzoek no ta kla, pa despues entregá algo despues di kasi dos aña na OM. Despues ku el a laga su tim, el a laga diferente instansianan, entre otro Departamento Rekurso Humano, mi tin entendí tambe CAD i tambe otro instansia, pa bai papia ku e minister. Anto ke nos ta wak? Areglo. Areglo ku mag paga bèk. Bo ta kere abo lo hay un chèns pa paga bèk? Si nan haña sa algu asina ki di bo, bo ta kere en bèrdat? Nan ta bisa, Bin sinta, ban papia, ban intermediá, ban yega na un areglo ku otro. Aha, den kuantu bo ta pag'é? No den un bes, den djes be, den un aña. Ken ta haña e chèns ei den komunidat? E siudadano sigur ku nò. I den e kaso ki nan tin polítiko ku ta get away dje forma aki, ku ta haña un proseso no penal, kaminda nan ta haña oportunidat di paga bèk algu ku nan a malversá, ku nan a hasi mal uso di dje pa otro metanan pa kual e ta destiná. Awoki ta mesun tiro. Nos ta wak e kaso di direktor, pero no ta e so ta envolví. Di e parti di dokumentonan ku ami por a wak. i ku awe m'a entregá pa nan hasi nan onderzoek. Mi ta wak ku ta esaki ta un modus operandi, ta un forma di hasi ku lo ta den mas lugá, nan ta hasi esaki ku mas instansia pasobra bo ta mira ke ta un hábito. I no esei so, nos ta mira ku e instansia, minister a bisa ayera den un entrevista, Endy Croes, ku aparentemente nan a kuminsá ku investigashon paden. Klaro ku nan ta kere ku lo ta hopi mas grandi di loke nan a haña sa, pero esei no ta kita ku loke bo tin prueba di dje, Aki ta e kaminda pa bo yega. I mi ta kere ku e minister no sa e kaminda kon pa yega kinan. E ta drag kennis dje strafbare feitnan aki, òf en todo kaso n'e fundashon tambe, anto nan no ta yega kinan. Pakiko no? Loke bo tin kaba bo por entregá i laga nan kuminsá ku investigashon i naturalmente bo tambe por hasi mas investigashonnan interno, pero ku loke bo tin prueba di dje, bo mester entregá un keho di dje. Di kuantu plaka nos ta papiando kaba? E resibonan aki tin un indikashon kaba? Diferente sumanan. Loke a entregá ta varia diferente sumanan. Bo tin ku imaginá bo diferente instansianan deportivo ta pidi pa diferente meta. Tin di nan por ehèmpel ta biahenan, tin ta eventonan i vários di nan ta nan ta bo ta wak ku nan ta bisa despues di tempu esunnan ku nan nòmber ta den dje ku a wòrdu mal usá ta bisa mi hasi un petishon pero nunka mi ntende nada mas. Mi hasi un petishon pero mi no a haña e plaka ei. Pero mientrastante plaka a wòrdu pagá sí. Dor dje direktor. Anto esei ta puntonan ku tin ku wòrdu diper investigá, e pruebanan t'ei. Ami ta kere loke ami por a haña sa ta un parti di un kos mas grandi i nògmals mi ta bishitando kasnan, mi ta move rònt, mi ta tende hopi storia, pero ku storia bo no ta yega kinan, bo ta yega kinan ku pruebanan. Miles di florin ku sistematikamente ora e wòrdu hòrtá. Sistemátikamente el a sosodé i bo por mira esaki tambe i p'esei mes mi ta kere tin un problema aya banda. Kaminda ku nan lo ta lo a sinti ku nan ta bai hasi un investigashon mas profundo riba dje, pero tin ya kaba si un direktor òf personanan a atmití nan kulpabilidat, ya bo sa kaba ki bo tin ku hasi. Bo no por duna nan un trato a la Besaril òf un trato a la Arubahuis. Esei ta algu kondenabel. Pakiko? Pasobra bo ta evitá di kana e kaminda penal pa esnan ku abo ta skohe. Laga si ta Buchi Juan ku Shi Maria bo ta wak kiko ta pasa ku nan. Ta e hennan ku abo ta skohe bo ta laga nan yega na un areglo pa evitá ku nan ta yega kinan, anto laga nan paga bèk. Esei ke manera ku henter Aruba ku hasi algu asina ta haña un areglo finansiero pa kumpli kuné? Mi n'ta kere. Dus enan bo ta wak e falta integridat grandísimo ku tin den gobièrnu aki. I pa lokual ta Ministerio Públiko mes kiko kiko nan a laga señora sa? Nan a tuma e e dokumentonan aki i kiko ta bai hasi awor? Nan a tuma e dokumentonan aki, pasobra loke nan a hasi ta un aangifte. I m'a entregá tur kos i ta keda na nan e ora pa nan hasi nan trabou. Thank you. Pero pues palabra di señora Marisol Tromp Speed aki na Ministerio Publico manera bo ta scucha aki nos ta hayando ya caba un impresion di locual ta bay ta e siguiente momentonan so si si mi nao mi telefon mi ta kere sin IFB dus e ora ey ta pone cu un situacion sigur Fastioso, ma e bo ta scuchando Speed, e ta un situacion cu alarmante, e ta papiando kinan cu tin recibonan cu e lo a yega na su disposicion unda e fondonan a wordo paga, pero e fundacionnan mes, e esnan cu a pidi e subsidionan aki no a haya e locual ta e comprobantenan aki of e pagonan aki. For di locual ta Stichting Sport Subsidie Aruba, un biaha mas Piet, nos ta papiando kinan di malversacion di placa, nos ta papiando seguramente tambe cu a bay cu e fondonan aki y awoki, ayer mi a puntra Minister Endy Croes si e ta bay laga e yu di crianza di Prome Minister, su hijastro, bay paga e fondonan aki bek, con ta bay yega, si ta bay yega na un areglo, pasobra hopi biaha esey loke nan ta purba di haci, no, nan ta purba di yega na un areglo, un areglo di pago ban pone asina aki bou mesa. I despues e sina aki tambe kisas bo ta bisa, ya, nos a nos a manera bo sa yega na un areglo. Pero ban wak si hustisia ta bai aktua, pasobra hustisia no por keda man krusá, hustisia tin ku aktua awor, i esei ta pues un situashon ku nos tin ku mira, ku si hustisia ta bai keda man krusá, ti ta bai tarda pa asina aki, i manera bo ta menshonando kaba, ya kaba Kenneth Vrolijk tin intenshonnan ku e ta bai biaha, ma un bia mas bo bolbe bati na porta di Ministerio Públiko pa mira si nos por haña un reakshon di nan banda, pasobra e situashon aki no por keda sin mas. I atrobe e ta un situashon basta alarmante. Pa lokual ta e reunion públiko tambe Speed a komprondé i a kaba ku tin agen ta bezig ta agendeer algun reunion públiko pa otro siman. Pero un biaha mas nos tin ku wak kon Raiz tambe ta bai mira e e kaso aki pasobra Raiz tur e biahenan aki ta bisa ku nan ta para pa integridat i si awoki ounke nan ta den un gobièrnu demisionario si Raiz ta pensa ku ta sin mas por tin un indikashon ku tin atrobe un otro rònt en torno di un minister ku tin situashonnan dudoso ku a anda ku fondonan pa deporte ku si esaki sin mas nan lo tolerá pues ta keda un biaha mas na rais pa lanta fe soño un biaha mas i mira kiko nan ta bai hasi si nan ta bai yama e reunion aki òf no pasobra ya kaba señor Kamperveen a splika mi ku e ta bezig ta repasando e agenda el a bai den su inbox. Nos bai wak tur e lokual ta e reunionnan ku a wòrdu pidí den e último dos aña ku no a wòrdu yamá dor di señor Edgar Vrolijk i nos ke mira si esei ta bai ta e kaso, si e ta bai kisas bisa hey bo sa esaki ta unu mas prioridat. Ban yama reunion aki na Parlamento pa asina aki por actua awor riba e situacion aki. Speed sigur alarmante. Aki rato ya caba mi colega Benny a logra di saca algun potret cu su telefon y kere ta mandando e pa boso pa asina aki tambe boso por mira locual señora Tromp a entre otro a entre otro entrega na Ministerio Publico. Speed. Marco interesante pasobra esaki ta bira di dos parlamentario cu ta yega na porta di Ministerio Publico awe. Mas trempan caba señor Arthur Dowers tambe a hiba un carta na Ministerio Publico y awor aki a toca turno tambe na señora Marisol Tromp cu a bin cu hasta cu algun prueba extra pa entrega na Ministerio Publico. Awor aki Ministerio Publico ta bao presion grandi tambe pa actua prome cu Kenneth Vrolijk bandona Aruba pasobra Tur kos ta indiká ku e lo ta moviendo. El a atmití di loke el a hasi. Minister a konfirmá. E mes a bisa, pasobra nos ta sa ku el a atmití via un karta. I minister a konfirmá esaki den un konferensia di prensa ayera. E ta koordinador, e ta koordinador di minister Andy Croes pa kolmo. Andy Croes mes mi no sa kon por ta posibel ku e ta minister di deporte pasobra mi no sa ki screening el a pasa pero en realidad ta ku un primer minister of e por overrule un screening ok e por overrule y esei lo a pasa tambe ku e kaso di Andy Croes ku a bira minister netamente di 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 loto y Patrick a bisa mas ku un biaha kon por ta posibel ku bosnan ta hasi e homber aki ku tabata tin un nubia asina skur y mahos den maneho di loto kahera manda loto bankarota anto bo ta hasi awe minister ku ta responsabel pa loto ta increibel awoki bo wak ke pasa bo Ba pone pushi kuida piská. Ate fiesta ei. Suku, e, e, nan tur a hinka man den pòchi suku. I e tambe, manera Marisol a bisa, tin firma di dje tambe, ku e meta akord'é. E ta bisa ku nan ta mete. Pero ki mishi bo ta firma anto? Manda opdracht pa duna plaka na sierto em, lugarnan deportivo, federashon, etcetera, etcetera. Bo ta bisa ku bo abo ta manda, bo no ta konta. Nan meta hende, stichting e ta. Pero abo ta duna orde si. Pero mi ta kabi komprendé kon e koki tin ka den otro. Pero esei ta e situashon ku tin as we speak. Kos ta basta kayente. Ministerio Públiko ta yega un batata basta kayente awor aki. I mi no sa kon nan ta bai atendé ku esaki den gobièrnu. Pasobra mi ta kere ta na su lugá pa yama un reunion. Un reunion públiko pa Endy Croes bin duna kuenta den parlamento. Anto einan si su splikashon no ta aseptabel e ora ei e tin ku saka su konklushon komo mandatario ku atrobe ta den lus negativo pa motibo di plaka di pueblo, plaka ku pueblo ta kumpra loteria i plaka ku ta wòrdu destiná pa deporte. Nos a papia kinan di miyones di florin ku loto sagradamente rain or shine mester duna mester duna gobièrnu pa asina invertí den deporte. Awor e hendenan ke ta kome na grandi resibunan nan ta bai un anochi nan ta raspa bo 5000 euro na bebementu ku komementu. SSA ta paga. Pero a todo kuche pruebanan a kuminsá bin kinan kaba di e loke ta e e denuncianan ku a wòrdu ana esaki ta e karta esaki ta un karta esaki ta e karta djawe ku a wòrdu entregá na PG esaki a bai pa PG direktamente ke men a te einanan betreft aangifte van mogelijke strafbare feiten onder het Het directeurschap van de heer Kenneth Vrolijk binnen de Stichting Sportsubsidie Aruba SSA. En, um, oké. Okay. Edel hoogachtbare um, vrouwen Flanegin. Ah ja. Oké. Okay. Ik meen dat un carta completo, bo por lese tranquilo, riba nos pantayanan y riba tur informacionnan um, cu e tin di tende y tambe pruebanan cu lo a cay den su man. Y stukken um, leg ik hierbij over, waaronder een tweetal brieven van mevrouw, en dat pone nomber, september, gericht aan de Raad van Toezicht van de SSA. In het kort uh, zijn Anyhow, un kandidat di kos kinan mi por lesa posibilidat chikitu, pero kon tal ku bo mes, si bo tin un pantaya grandi, bo por les'é trankil. Mi ta sinta riba un distansia dilanti e pantaya aki, mi no tin e karta den mi man, tampoko ku nos ta witando kinan via ko, pero e bo mes por les'é tambe riba tur loke wòrdu entregá i asina tin un par mas di konan aki ku a yega den man di Ministerio Públiko atrobe. Esaki di dos parlamentario ku ta preokupá ku e maneho di fondonan di pueblo ku a wòrdu malversá i tin mas di nan, no ta solamente Kenneth Vrolijk ta envolví Aruba. Tin mas di nan ku ta envolví. Tur mester wòrdu investigá, kuminsando esnan na Ibiza, Juni Faro, e otronan tambe, señor Wolf tambe, nan ta papia di dje, señor Wolf tambe nan ta papia di dje, esei ta na Ibiza. Anto e otronan bo tin e ex kasá di Shomara, ku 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 Shomara me a laga sera tempo ya, duna keho kontra dje pa maltrato. I tambe den wak kiko mas tin? Den wak tin mas hende ku tambe ta wòrdu, nan nòmber ta wòrdu menshoná. Bo tin tambe den otronan, tin tur un klik den tur e federashonnan aki, den e federashonnan, den e stichtingnan aki, FFD, bo tin ASU, bo tin SSA, bo ta diferente dje popshinan aki na diferente poni na diferente e mesun popshinan aki poni diferente kaminda. Anto nan mes ta wheel and deal. Tin un señora Soraida Boekhout ku ta fiesta ta hasi kompania di su kasá ku ta gana strika sèn duru duru. E mester haya tur e negoshinan, bo por pidi oferta. Pasobra ora ku e ofertanan drenta, e mes ta analisá e preisnan i despues ta pusha di nan ku un preis mas abou pa e hay'é. Ke men asina wega ta bai. Asina. Esaki ta señora Zoraida, Zoraida Boekhout, ku tin su partner, aparentemente ta un señor pardo si mi no ta herá, nan a bisa mi, ku tin un negoshi aya na, e tin un na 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 Coral, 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 na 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 na. Coral Plaza, einan e lugá ta. Segun mi komprendé, ta na Coral Plaza, si mi no ta herá, e ofisina aki ta di e partner di djele ku ta haya tur e trabounan di koriente i asina tin hopi kos mas ku nan ta deal i ta strika, strikando plaka. E mes señora aki ta president di Sport Boys. Awor mi a komprendé, hende bisa mi ku Seitar ta paga 10,000 leldu, segun mi pa luna òf ta pa òf pa aña, mi no sa, mi no sa presis ta pa luna òf ta pa aña. Pa e antena ku ta poni riba propiedat di Sport Boys. Anto bon pa sa si e plaka aki tei of si e plaka aki ta wòrdu bon usá. Ta preguntanan ku mester haya kontesta riba djele. Pasobra e ta president di Sport Boys i aparentemente e tin mas miembro den e bestuur tampoko pasobra ta e so ta wheel and deal na Sport Boys. E ta president di Domino Bond. Tambe ta bon pa e wòrdu investigá ki tur tin. Señor aki ta hincando su mes den un problema hopi hopi serio. Nan ta bisa mi cu nan a kita nan for di trabou di un otro lugar, ya caba ta conoci pakico. Awel, e ora awoki e ta heer en meester na FFD, el a hinca su yu tambe tra trabou cu un salario mas halto, sin cu ta tin vacatura tambe riba dje. Ke men, pa bo wak ki fiesta tin Ke plaka tu bo ta ya Andy ta sali afó, anto Andy bisa bo, oh woki, asina ta sali, bo sa no tin biaha no, mi ta sinti ku ta pika ku tin biaha tin hende mep ku ta nan nan no ta pensa un tiki mas leu i nan ta kai den e trampa, poko di nan bo wak ku nan nan tur a kusa post loto bek den man di Aruba, loto, di tres biaha loto den man di Aruba, pa e kai den man di Aruba no, kai den man di poko ladron. Esei e ta, pasobra nan ta fiesta ku e plaka. Bo ta wak, nan ta bai kome den restaurant un anochi, alkohòl i bebida i kuminda, tres kuater mil heldu, bròder. Un anochi den un trip. Esaki, hòmber dal era mata, era denunsi'é, ata e hòmber tambe den tur e lugánan aki, den tur e federashonnan aki, den den tur e stichtingnan aki, e tambe, e tambe ta bai wòrdu investigá. Pasobra nan di ku e tambe tin un vinger in de pap, e tambe tin e man den pòchi suku. Ke men E gainan aki no, nan ta un gang, nan ta un klik di brother ku ta den atras di mep i ku ta awor ki ta hayan den tur e bada bada aki. Ke men, si ta asina rabiá bo ta ta ku ne, Shomara, anto ki mishe ta den tur e e konan aki ku ku ta strika plaka i ku awor aki ta wòrdu kuestioná i ku ta bai wòrdu investigá pa malversashon di plaka. Ke men bos tur a gosa i Kenneth Vrolijk a laga sa tambe. Ah, bo ta bai sigui persiguí mi? Awor prepará. Pasobra esun ya tambe ta bezig ku pal i lus. Esta esunnan na Ibiza. E esun ei tambe ta esun ta bezig. Ke men no bin horka ami so. Nos tur ta bai pal i horka pareu. I ban wak ku ta pasa, ya Ministerio Públiko awor aki. Promé ku esnan ku mester duna keho a bai duna keho, ya kaba Dowers tabata trempan inannan ku un karta nechi splika tur kos ki tur ta tumando lugar, bon maneho i bon nanishi di Andy. Andy awor resulta ku tambe tin firmanan ku a bini ta duna opdracht pa plaka bai tal federashon, e plaka a sali i no a yega, anteori unda e plaka bai? Wel, e kos ta kayente. P'esei ayera nos amigu Andy Licious a papia ku un tontje lager. Bo a su tono ayera? Hopi suave. Pasobra si no el a sali grita ku yen koko ku koko ku ataka hende, ataka ken, ataka esei. Bo ta komand'é bo suavesito, suavesito bo tin ku papia. Pasobra e kos ta kayente rònt di bo. Kandela serio rònt di bo. Rond di bo tin ta na candela. Bon, bo sali for dje ora aki, bo tin ku bai demostrá atrobe ki tur ta pasando, kaminda bou bo nanishi, bon maneho di de plaka di deporte, tin malversashonnan tumando lugar, plaka di loto. P'esei bo ke loto pa bo, p'esei bo ke plaka no e fondonan no, p'e tipo di barbaridatnan aki, p'e tipo di rotzoinan aki, kaminda abo ta eskohe, bo sa bisa ku abo un por pone hende, ta abo ta ta bo tur den e koki ta bo hendenan. Tur ta bo hendenan. Tur. Kenneth Vrolijk, bo coordinador. Ta ken e ta? Ta yu di criansa di Prome Minister, pero ta bo hendenan. Ta boso hendenan. Tin hendenan ku boso a saka, kore, pasobra segun bosonan nan ta bay stroba boso di hasi fiesta ku e plaka. Ta bon, a kore ku nan. Awo e fiesta ko, awo a gara boso ku a boso ta hòrta e plaka, malversá e plaka, kuminsá bai pa deporte, pa ko ke men evitá. Anto boso mes tempu ya ta bisa, hu, no hende pará, ta ko. Awo aki mas ku nunka tin hende pará riba brùg. Awo aki nan pará fin di siman, nan pará tur dia riba brùg ta pidi plaka. Skina, rotòndenan djaki te na nòrt ta pidi plaka. Tanki Leendert ta pidi plaka. Tanki Flipper ta pidi plaka. Tur kaminda para ku nan buson ta pidi plaka. Bo ta kere esei ta normal? Pero anyhow. Pero den studio mi tin e momentonan aki señor Arthur Dowers pasobra e tambe mas trempan den kareda di diesunori diesinko i pa diesunori diesnuebe Ministerio Publico a ricibi su carta caminda cu el a specifica diferente punto pakico kinan bo ta mira imagennan ora cu e tabata canando pa bay Ministerio Publico. Señor Dowers, feliz merdia, con cos ta ruman? Feliz merdia, nos ta bon, danki. Bo mester den campaña, trahando duro pa trece felicidad bek den e pueblo y para inhusticia, abuso y empobrecimento di e pueblo. Realidad ta tambe, Speed, cu mi ta kere awe ta hopi importante pa nos ilustra e practica cu nos a mira awe cu ta wordo denuncia. M'a mira un colega bini a despues cu m'a bay y mi ta spera cu mas hende lo bini y trece documento pasobra ta esey loke nos mester e whistleblowersnan pa sali awor cu e documentonan pa e pueblo por sa realidad kico a sucede. Mi ke bay bek even na mustra den documentonan cu nos tin nos nos aki dilanti, mi ta mira cu e documento no ta bon mustra, pasobra cu waar het om gaat ta, si bo mira akinan, si bo mira un tiki mas abou, ora cu Andy a denuncia den pasado, of Lotto a manda Andy cas, el a worde denuncia, bo ta mira kinan ta bisa, Andy Cruz ta traha na Lotto pa Deporte, e ta tin un salario di, bo ta mira einan, 14500 florin, y paki mi ta bisa esaki ta importante, cu e ta ta gana 14500 florin, bo ta acorda un bes den parlamento el a bisa cu e salario di 8000 Of ta 10.000 di parlamento ta mucho tiki p'e, pasobra e ta ta strika djes 4.500. E tabata haña dos, riba e siguiente pagina bo ta mira 250 florin aserka komo representatiekosten. I tambe ta tin un klausula den su den su kontrakt ku ora ku e biaha e ta haña tur e gastunan ku e hasi e ta haña plaka p'esei. Anto ora bo bai mira bon bo ta mira ku ta parse ku Lotto pa Deporte bou di Andy e ta un reisbureau of un reisorganisatie pasobra nan ta biaha Pa loko den organisashon aki, si nan bai riba pagina dos lo bo mira kaminda ku nan ta akus'ele di a biaha na varios okashon. Anto si bo mira bon bo ta mira ku e meneer aki no solamente ta ta biaha pa loko pasobra ku e no ta tin manera un dienstreis plania pasobra hopi bia bo ta un invitashon bo ta plania no. E meneer aki ta lanta kon awe disidi mañana e ta biaha mi ta kere por ta ora kos ta lou. Anto nan ta bai. I nan ta gasta un gran kantidat di plaka di loto, i ora ku nan gasta e plaka aki, no solamente nan ta haña e plaka den kèsh pa nan gasta, pero nan ta paga asta tambe, i esei bo por mira riba e di terser página, lo bo por mira kaminda ku den e sentensia di hues ku e persona aki tabata no solamente gasta plaka ku e ta haña vooraf pa biaha kuné, pero e ta gasta plaka, e ta paga e kostonan ku credit card. Esei varios hende mas den loto ta ta djòdjò i despues ku nan paga e plaka ku e credit card, e otro plaka nan ta keda kuné den nan sako. Keme esei ta direktamente un práktika bo bisa di hòrtamentu di plaka di pueblo. Si bo mira e sumanan, bo ta mira sumanan di 36 mil, bo ta mira un tiki mas abou einan bo ta mira un suma di 109 mil florin ku nan a gasta den un aña na biahamentu e tempu aña na loto i bou di dje bo ta mira ku nan ta bisa ku 82 mil florin di e 100 mil einan no a sikiera hañ'ele den atministrashon di loto. Si bo bai un tiki mas abou bo ta mira ku nan ta bisa bo ku hendenan aki a biaha, nan a tuma sèn pa bai Colombia, nan a tuma daggeldvergoeding pa bisa ku nan ta bai Colombia. Ora bo bai chèk den atministrashon bo por mira niun kaminda ku ta tin un pasashi pagá pa bai Colombia. Ke men pa bo mira ta ki tipo di fiesta tin e tempu bai su maneho. I bo ta kòrda tambe Sweet ku e lei pa bosonan korte pa pidi hues pa prohibí bosonan pa bisa ku lo a kometé aktonan kastigabel. E hues den e kaso sivil ta importante pero promé laga nos mira kon famia tambe. Si awor ki tur e ba mira ku famia di dje el a atmití ayera ku ta kobra segun mi mil florin ta su ruman ta kobra e mesun ruman ku ta traha na gobièrnu ku ta para i anunsiá un minister djis pa e kobra, pasobra kennelijk no tin otro forma di werkverschaffing, antes nan tin taf, i awor aki nos tin un taf moderno ku ta djis para bisa ku un minister kana bin papia i bo ta kobra, manera ku e minister mes un por bisa ken e ta i manera ku si Andy kana yega einan ku nos no por mira ku ta Andy Lotto ta pará nos dilanti. Ke men ora ku bo ta duna bo famia sèn di e forma ei onnodig, ainda no ta sufisiente, e tin ku kobra tambe via di e sportorganisasienan ku ta kai bou di bo. Si bo ta bisa ku bo tin un metementu den e organisashon aki, no? E hendenan akinan ku ta den e organisashon aki, tur ta bosnan amigu, bosnan friends and family, boso trahadónan, anto boso no ta mete. Boso ruman ta kobra tambe via e organisashon aki, anto boso no ta mete. Mi ta puntra mi mes, den tur e hóbennan ku tin na e pais Aruba, ku ta studiando, Para bo sa hopi di nan tin bia ora ku nan kaba skol tin ku bai traha. Niun di nan por haña un job via di gobièrnu bisa pa af en toe. I tin ku talento. Bo ta komprende kimi ku hopi talentoso muchanan ku tin e pais aki niun por a wòrdu konsiderá pa haña un trabou di MC pasobra ku ta famia mester haña esei. Si bo mira riba e página kuater bo ta mira einan traha e nòmber di e famianan bo ta mira den beeld einan ku famia ta kobra 1950 nan ta buta Happening ku fiesta den Platinum ku tambe ta di famia i ku e sèn di e pais of di loto ta bai asina ei den nan sako. Awor mi ta kere hopi importante pa realisá i mi ta bai asina tin e siguiente pagina pasobra akinan ta importante riba pagina ocho pasobra asina bo pone den beeld pa nos komunidat wak pasobra hopi bia ora ku bo ta papia ken ora bo ta papia den akinan ta sali bisa ku no ta bèrdat i tin e ta kere nan pero e ultimo pagina ku nos tin i nan hues ta bisa Met Lotto is het gerecht van oordeel dat dit malversaties zijn die ontslag op staande voet zouden rechtvaardigen. Ke men ku e hues ta bisa ta tin malversacion den un kaso sivil, malversacion di fondonan di Lotto i ku ta hustifiká ku Andy Cruz lo mester a wòrdu retirá op staande voet. Komo ku ta despues ku nan a hasi un investigashon profundo lunanan despues a bin konstatá Tur e malversacionnan aki, nan ta bay di acuerdo cu vooralsnog cu por ontbind e e overeenkomst di meneer aki pasobra cu el a malgasta. Esaki ta algun di e bedragennan cu a wordo malgasta. Mi ta menciona esakinan pasobra nan ta hinca den e uitspraak di hues. Un uitspraak di hues ta algo publico, entonces nan por bay bisa cu nos ta usa un rapport, pasobra el a bisa bia pasa, nan ta bisa cu el a malgasta segun mi. Tres, e ta bisa tres punta sinku segun mi, anto ku nan a bis'é ku ta sinku miyon, no, segun e ta tres punta sinku. E tres punto sinku e ta hopi, pero hopi di mas ku bosnan bai kuné. Anto, e importante pakiko mi a bin ku inleiding aki, ta pa bosnan komprondé, ami mi intro mi bai Ministerio Públiko, mi a splika Ministerio Públiko ku tende, ami no tin niun konfiansa ku Andy Cruz ta bai hasi denunsia, pasobra e hendenan aki ta sigui e ehèmpel di Andy Cruz. Awor e Rector Magnificus. Rector Magnificus ta e hefe mas grandi di e Universidad di Corrupcion. Evenevo Cruz a nombra e meneer aki, siendo cu ta tin un sentencia. Esei mi a keda puntra mi mes hoy be, con por ta posibel cu ta tin screening di un hende yama Andy Cruz, caminda cu un huez di un caso civil ta bisa el a malversa placa di un fondo publico y cu esaki ta un razon pa retir'é. E huez a bisa tambe den e sentencia aki Ku nan Andy i hendenan ku ta huntu kuné, ku ta tambe friends and familynan di mep di semper, ku nan a pèrdè noshon di realidat. Nan a pèrdè for di bista ku Lotto pa Deporte no ta un kompania privat di nan famia, ku e ta un entidat ku ta manehá fondonan públiko i ora bo ta manehá fondonan públiko bo mester pèrkurá ku bo ta tene bo mes na e normanan di integridat di mas altu. Anto e hues ta bisa, De algemeen directeur van de stichting met een publiek doel dient hoog te scoren op de ladder van integriteit en moet in het bijzonder ervoor waken. dat bij financiële kwesties tussen hem en de stichting zelf maar de schijn kan ontstaan van persoonlijke bevordering. Ke men, no mag tin lanta ni e leve sospecho ku bo ta bezig ta probecha abo di di, kon ta bisa, di fondonan ku no ta pa abo sino ku ta fondonan públiko. Anto e hues ta bisa ku hendenan aki a pèrdè for di bista ku e kos aki ta un un entidat públiko ku nan no mag di malgastá plaka di pueblo. Anto dor esei i nan ku nan friends ku family a perkurá pa miyones di pueblo bai den saku di famia. Loke ku mi ta tende awe ta e mesun kos mi ta tende den pasado. Nan ta yama un par di mucha bisa nan tende bin chapi rond di un sportveld ku nos. Nan ta chapi por ta dos, tres vierkante meter. Esaki ta muchanan ku a hasié, ta bisa mi. Despues nan ta manda kobra loto 50.000 heldo. Anto ke 50.000 heldo varios di nan ta bia, nan ta bai Venezuela, bai hunga deporte, pero nan ta bebe mas ku nan ta hasi deporte. Bo ta tende ku nan ta bestel dos truk di santu pa basha na un veld, lugar nan ta kobra 50 truk di santu. Ke men, e mesun kos a wòrdu ripití awor aki nan. I p'esei ami no tin konfiansa ku Andy Cruz ta bai hasi denunsia. Ora mi skuch'é ayera ta bisa ku e hendenan aki ta bon studiá, anto e hendenan aki tin nan kurason na e lugá korekto. Awor si anatómikamente bo analisá anto hende su kurason ta na banda links di su pecho, e ora e ta na e lugá korekto. Pero esei ta mayoria hende na Aruba, na mundu, tin nan kurason na e banda korekto. I Esei no ta hustifiká si ku pasó bo kurason ta na e banda robes di bo pecho ku abo mag di malversá plaka di pueblo. E ta un inhustisia ku ta wòrdu kometé i e un inhustisia ki ta mas grandi aun ora bo tin un minister presidente ku ta kana akusá tur hende na e pais aki di ta korupto, kana akusá tur hende di ta falta di integridat, Kana gaña hende ku nan ta traha riba maneho di integridat i mas ku tur kos kana akusá hende di ta universidat di korupshon siendo ku e ta e rector magnificus di e universidat di korupshon i universidat di entidat universidat di gañamentu. Ora ku bo ta mira bo mes splika mi kon por ta posibel ku bo ta papia di integridat si bo ta nombra tur bo famianan bo extended familynan pone nan den departamento di gobièrnu i perkurá pa nan wòrdu pagá mientras ku bo ta kitando for di hendenan grandi nan remedi, tin hende grandi na e pais ku a muri danki na maneho di gobièrnu aki, tin hendenan ku a haña komplikashon danki na maneho di gobièrnu aki, i no lubidá pueblo, sa ami meinta ora ku mi tabata pará na Ministerio Públiko, mi a haña un flashback ku kuater aña pasá mi tabata pará ei banda mes dilanti loto kaminda ku mi a anunsiá na e pueblo i mi a warskui, mi a taha e pueblo, bosnan no kere Evelyn Wever Croes, e tempu el a gaña para e medida di kita bosnan remedi, bisa bosnan ke ta bai regl'é, i despues ku elekshon a pasa ku nan a hòrta elekshon i bin bèk na poder, el a kita e pueblo su remedi. Tin hende ku ta eskohé entre kome òf kumpra nan remedi i e tin konsekuensia devastador pa nan salud i pa nan bida. I ora bo mira kon ta posibel ku hendenan ta djòdja ku plaka ku mester bai pa muchanan, muchanan ku ta para den solo, Tur dia tin bia of siman largu pa nan haña un tiki sèn, un djes plaka, un florin, un sinkuenta sèn pa nan por hasi deporte na pais Aruba, anto bosonan ta kome, sinta, kome i m'a bis'é un bia kaba, segun mi kome pizza no ta un deporte. Pasobra e tempu ei bo ta kòrda den madrugá nan ta kome mil i piko florin na pizza. Bo ta puntra bo mes ta kuantu hende tin den un reunion asina pa kome tur e pizza ei. Un kompania di nan, no? Un kompania di nan ta leva e pizza. Awor aki mi ta kome tin komementu di kumida chines, e variashon a bira mas grandi, no ta pizza so awor, ta no ta italiano so awor, tin chines tambe den wega, tin alkohòl den wega, malgastamentu di fondonan di deporte i e no ta yega serka muchanan. Mi ta spera ku esnan ku ta den deporte, no esnan ku a probechá, pero esunnan ku a lucha, esnan ku a para den solo ei, e dia di elekshon, Por ta nan tin ku para un ratu den sola pa yega pa bai vota, pero si nan hasi el i nan para for once and for all e abuso ku ta tuma lugá na e pais aki dor di hendenan manera Andy Cruz, dor di hende manera Evelyn Wever Croes i partido mep. Mi ta sigur ku tin hende den partido mep ku por ta e ta duel nan i nan tin bèrgwensa loke a pasa akinan, pero nan nunka ta bai sali bis'é pasobra ku nan tambe ke keda e den ku speransa ku un dia por ta nan por bira parti di e fiesta. Mi ta dag uit mi amigo Hendrik Tevreden. Bo a papia hopi bes di integridad. Bo a papia di cristianismo. Awor mustra mi, mustra mi, mustra mi e grado di integridad kinan. Mustra mi e grado di cristianismo akinan ora cu bosnan ta haci e tipo di cosnan di inhusticia aki contra di hende y no ta prome bia bos haci el. Y Andy Cruz, y p'esei ta cos mas tristo, mi ta menciona Tevreden. Tevreden ta esun cu lo mester a bira minister e tempo ey. Pero nan a sacrifique, pasobra e yama Tevreden, e no yama Hendrik Cruz. Pasobra si el yama Hendrik Cruz, na, si na brua, kere ke ta papa, lo ta minister worde. Kinan, Tevreden. Ter tevreden. Y el keda ontevreden. Ontevreden. Bo ta comprende? Bo tin un ontevreden y bo tin un minder vrolijk of helemaal niet vrolijk mas den e partido ey, pero nan ta hendenan cu semper ta grita di integridad, lo mi ke tende nan. Dia cu nos a. sinta den parlamento diskutí riba e lei di finansiera e politike partijen, integridat, m'a bisa e meneer ku ta ontevreden awor akinan, no ontevreden no, esun ku ta minder vrolijk awor aki, of niet zo, of niet vrolijk, m'a bis'é tende meneer, Nos mester bini ku un klausula den lei aki pa perkurá pa ora di nombrashon di Friends and Family den organisashon di gobièrnu ku alomenos tin transparensia. Ku si nos ke nombra un Friends and Family, nos mester alomenos bo sa mustra ku e persona aki ta kumpli ku e reglanan di integridat i ku e ta kumpli ku e rekisitonan ku por sta den e posishon ei. I si bo nombra sufisiente variashon den organisashonnan, bo ta bai haña ku tur hende ta sera kabes huntu i hasi porkeria. Si bo sa por ehèmpel ku tin un hende di un otro partido ei den ku ta wak loke bo ta hasi, A lo menos boso lo ta mas terughoudend, mas bo ta un poko mas dominá boso mes. Awor aki nan bo ta mira ku tur ta friends and family, famia, primo, akto primo, by side, etc. Anto ki bo ta haña? Ta mesun ku esa bisa bia pasá, fiesta di amigonan ku no ta pèrdè for di bista ku e lugá no ta di nan. I semper nan a djòdja ku lotro. Foi tempu di Ramon Lee, pasobra Ramon Tambe tin un yu ta strika plaka te awe pa añas largo i tambe subrina di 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 Ramon i Dodge tambe nan a strika plaka. E ta biba den un kas pagá pa loto. Ah, komo bo sa ke un behe supuesto beheerder, salario halto. Ami por kaba di komprondé e hende aki si ta ranka plaka di e pueblo aki, plaka di deporte pa nan biba na grandi. Anto esei, loke nan ta hasi, esei ta loke ta ondermijn un un democracia. Esei ta loke ta kaba ku fondonan públiko. Pero esei no tin bista p'e. I p'esei mi a bisa mi mente ora mi bai Ministerio Públiko, ami ta djis spera ku Ministerio Públiko lo hasi loke ku mester wòrdu hasi den un pais demokratiko. Mi no ta ferwagt ku Ministerio Públiko ta sali kore ku yen di gana awor aki. Mi ta mira kasonan ku tambe ta manera medio wantá awor aki nan pasobra ku elekshon a bin i nan no ke influensiá mi ta kere e elekshon den kontra mep. Ma mira ora ta trata di avp nan ta pula promé ku un elekshon kuminsá detené hende pa influensiá den kontra di avp elekshon. Mi ta spera ku e pueblo ta konsiente di esei i sigur e votadónan di avp kon e wega ki a wòrdu hungá. Mi ta sigur ku nan no ta bai move awor aki nan riba sierto kasonan ku nos sa ku e nan tambe inhustisia tuma lugá pero En todo caso e ta for the record y mi por bisa e pueblo y ora cu avp haci un promesa ta cumpli cu nos si ta bay percura pa tin investigacion. Un di e cos cu mi ta tende hopi caminda cu e investigacion di Citgo mester bin, e investigacion di Eagle LNG mester bin, documentonan tin bay wordo mustra na pueblo ken nan ta esun cu a cobra y mi ta kere den caso di Citgo cu pueblo a perde tres y pico miyon tin un hende cu a cobra mi ta mi ta schat in basta miyon. Pasobra mi a hasi mes ku OM awor, si OM ta papia di un aanzienlijk bedrag, siendo ku nan sa kuantu e ta, ami ta bisa OM mester bai investigá òf esnan ku mester investigá mester determiná kuantu e aanzienlijk bedrag e ta, pasobra mi no ta kere ku niun hende ta bai traishoná nan pueblo, regalá sit ku un kompania grandi tresha mion, siendo ku nan òf nan famia no a haña. Ke men e tin ku buska nan i nan lo wòrdu tene responsabel. Ma bisa tambe, den kaso di Eagle LNG, ken a koroná e nan? Ken ta esun nan ora na momento ku nan kier a bati e meneer ku tabata den e hunta di Utility sistema asina el a sali na kareda pasobra nan ta bai kue ku mokete por ta e mes ke papia tamba awo ora ku nan a batie ke el a sali kore bai laga e direktiva den man di e Swasi Gumi David Nuevo Cruz ken ta esun ku a korona ke deal aki ku pueblo te di awe no a mira niun benefisio na na pa pueblo loke nos a mira ta ku nos prijs di awa a subi nos prijs di koriente a subi Kada rato nos tin black out, ayer nochi na mi mesun kas ta tin koriente a bai, ke mi a snei bo por haña tur dia un hende ku ta bisa bo nan ta den skuridat, pero ora fin di luna yega si bo no paga, ya, si bo no paga brutalmente i be plaka ei pa nan, bo ta bai den skuridat troe pasobra nan ta kita bo awa i bo koriente. Ke men, pueblo si bosnan ke hustisia, boso tin un kaminda pa kana. Si bosnan kier trankilidat i pas bek na e pais aki, tin un kaminda pa bo kana, ami ta bisa e pueblo, no bai ku avontureronan, pasobra mi a tende ku papa i e gruponan ku semper ta Pone nan pionnan, nan ta bezig. Den partido chikitonan awor aki ta ta schakel, mira unda ta pone nan pionnan pa por yuda mep bin bek den gobierno. Y mi ta spera cu pueblo no cay den nan wega. Pasobra ta tin politiconan ta bisa cu pasobra nan ta asina loyal na papa, nan no por nunca ser un gobierno cu partidonan cu si a demostra cu nan por traha, nan mester cera cu mep. Oen, ojo, ora bo mira e pionnan aki ta worde gezet pa mas aki rato mep por yega bek na poder. Percura pa bo no vota p'e tipo di partido nei, avp a demostra ke por tra, a rescata e pais aki un bia, a rescat'e pa di dos bia ora cu nos a bin djes pico aña pasa den gobierno y ta cla pa rescat'e awor aki pa di tres bia despues cu partido mep a kaba ku nos pueblo, laga nos den pobresa, den doló i entregá nos outonomia finansiero. Saroba ta bisa kuenta di geschillenregeling, geschillenregeling aki ta mòster na de maaltijd, si bai entregá bo outonomia finansiero kaba na Hulanda. Semper ku nos tin diskushon ta Hulanda ta bai over di disputanan riba tereno finansiero. Si Hulanda bira e lider i e doño di e Hulanda pais. sèt su mes. Yes, Kaba. Hulanda ta kla. I men Hulanda por asta traha un geschillenregeling pa bisa bo ku bo por bai bringa kuné, pero ora nan tin un rijkswet ku ta nan ta disidí, no bo ta bai. Te ben, nos mester mira si ku hendenan di Hulanda ta hopi mas bibo ku hendenan aki, anto e hendenan aki pa nan haña plaka. Pasobra nos a lubidá ku Glenbert Croes elekshon pasá kon el a parti plaka di fase, kampañá ku plaka di loonsubsidie i ku nan a cover tur kos. Rais ku awor aki nan su oho habri a bini den gobièrnu a vota pa laba tur e fayonan kometí dor di Glenbert tempu ei pa akseptá ku Glenbert a parti plaka di fase. Na hendenan asta ilegal, hendenan pa kampañá, ku nan e plakanan a wòrdu repartí pa nan por a haña voto, anto despues nan a aprobá tur di nan, ke men tur loke Glenbert ta hasi, ku e plaka di fase a bira ilegal, danki na Partido Rais, i awe Partido Rais a haña sa, mi ta kere despues di tempu, kon e ta pa bo goberná ku mep, mi ta spera ku nan ta survive, mi ta komete trankamente si bo ei den tambe dor di papa pa kos wòrdu di otro forma geschakeld pa nan por bolbe bin yuda mep, pero en todo kaso Pueblo, sea alerta pasobra cu bo tin un alternativa cu ta partido avp. Señor Dowers, hopi danki pa informacionnan aki. Nos ta bay keda pendiente. Boso no drumi riba e cos aki pasobra e coki ta masha importante y pa siman cu ta binki bati na porta di Ministerio Publico puntra nan, ey, kico tin si nos no mira ningun movicion? Pasobra e tin suficiente miembro di Land Reserve su tempo ya Rocco mes a pone ex a zorg pa pone me a pone extra placa pa trece suficiente hende pa haci investigacion. Awel awoki Pero, pero, Tin hende pa haci investigacion. Laga mi haci un remarke riba esey. Mi lo prefera, si mi ta honesto, pa esaki bai Recherche, Oranjestad, Recherche Noord, caminda, caminda cu polis ta polis. Mi ta prefera esey pasobra mi a mira cu, cu prueba con zakennan a cay na awa. Esun aki mi a como menciona, caminda cu un civil rechter bisa malversatie, Ma mira esaki na kai na awa. Ma mira un procurador general bin cerca mi cu un un fiscal splica mi con e cos a kai na awa pasobra friends and family a laga cos kai na awa. Ora mi papia nos mi ta tende tin un politico cu ta hunga don sabe lo todo aki riba politicamente cu ta papia su nonsense nan over di cu nos no ta critica. Den un sistema democratico ta e pueblo E prensa, e parlamento esun mester tene e organonan aki ku ta forma parti di gobierno mester tene nan skerp. I si tin un kos ku ta dudoso mester kuestion'é. No por ta posibel ku mi ta bisa mi bini sera mi boka pasobra ku OM lo ta sagrado. Niun hende ta sagrado den e pais aki. Nos tur ta ser humano, nos tur por kometé eror i nos tur por bai den direkshonnan ku no ta kuadra i ta p'esei bo tin por ehèmpel prensa, p'esei bo tin parlamento pa hasi kòntròl. I si bo bai drumi i pensa ku bo ta laga e kos ki solamente den nan man, Kos ta bai for di man. Nos ta bisa si no tin i ta verhuis, pas'é pa e rechercheurnan ku ami konosé, ku mi a yega traha kuné i ku mi sa ku ta hasi tremendo trabou i ku a para un parti grandi di e bagamunderia ku a bin topa tempu mi ta minister van Justisia. Mi a bira minister van Justisia e pais ki tabata en rep en roer e tempu aya. Kor mi a palagele, mi a mira hende aki trai, mi a mira nan trese trankilidat bek, sera hopi hende n'e pais akinan. Huntu ku nos a por ehempel kambia estos leinan i a para e ola ku nos a konosé basta aña pasá di kriminalidat, mi ta spera ku e nan aki haña un chèns pa hasi nan investigashon. Tin fiskalnan su mi ku a bai ku penshun, si falta buska un di nan bèk pone tijdelijk, laga nan hasi nan trabou. Nos a keda pendiente señor Dowers. Danki. Danki na bo. Esei ta palabranan di Arthur Dowers papiando ku nos i nos tin e ganadónan tambe awe di e tres ticketnan di komedia. No bai leu tene. Um, y nan ta Nancy Kok, Nancy Kok y tambe Carlo Eckmeijer Eckmeijer, Carlo Eckmeijer Eckmeijer y tambe Lourdes Werleman, Lourdes Werleman. Ta e tres ganadonan. Si bo conoce nan, bisa nan cu nan a gana ticket di comedia pa mira e obra di Pachi dja bierna awo. Dia 27, esta mañan, den Cas di Cultura. Y si bo mes ke bay bir'é, cumpra bo ticket na Citgo Boulevard y Citgo Essoville, pasobra e ticketnan ta bayendo manera pan cayente y abo no por perdé. Nancy Kok, Carlo Eckmeijer Eckmeijer, Lourdes Werleman ta e tres ganadónan di e ticketnan di e comida. Bin busk'é aki na Laex Building, subi trapi bin ariba, piso ariba nos ta, pabou di Wadi Polis Bieu kinan den Wilhelminastraat, poko pabou dje, Otro banda di kaminda, banda pa suid, banda pa nort di kaminda, bo ta haya Lex Building, Laex Building. Bo tin ku subi e trapi, bo ta bin ariba i bo ta haya nos aki riba nan den ofisina. Ta te anochi lat tin hende ki nan trahando. Pues bo por pasa libremente i buska bo ticket. Aruba tambe. Kordando bo ariba kampion ku tin bo mochi di jampou ta warda bo, bo mochi di pargo, bo piská kòrá di plato. E tambe bo ta haya kabes ku wan stek, bo ta haya mochi eh, kabes ku wan stek pa sòpi, bo ta haya tambe mochi di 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 brazí. Tur esei fresko fresko na kampion. Bai buska di bo pa bo saboriá mañan fin di siman ta kuminsá i bo mester tin bo piská riba mesa. Na kampion nan tine. Si bo yo pika temperá masha gustá mes. Kampion tine pa bo. Tambe Smart System Security tin e alarma i e kamera di seguridat pa bo kas i pa bo negoshi. Tuma kontakto ku nan awe mes, 588 4259, i nan ta kuida bo pasobra nan tin patruyanan tambe riba kaya ku ta yega mesora. Tremendo servisio Smart System Security tin. Island Finance ta yuda bo ku un suma di plaka ku bo tin mester pa un kualke nesesidat ku bo tin. Ah, un suma ku ta bai asta si bo ke te ku 30 mil florin. Island Finance por yuda bo ku nele. Probechá! Oxi Plus, esaki ta e pildo mágiko ku bo ta bebe, anto bo ta keda bon bon di salud. Kuida bo bista, e ta duna forsa na bo bista. E ta tambe, no solamente bo bista, pero tambe um, bo sirkulashon di sanger ta bon. Pa bo diabetes e ta yuda bo. Pa bo triglicerides, pa bo, pa bo, pa bo colesterol, e ta zorg pa controla tur cos. Esey ta OxyPlus. Fabrica na Aruba, den tur botica bo ta haya OxyPlus. Botica, bay busque, nan tine pa bo. OxyPlus e miho. Tambe, si abo kier sa con ta traha un rom di comienzo te final, na Aruba ta un ta hacié. Pepe Margo, e rom mas gustá. E ta keda, e Pepe Margo tin un edifisio monumental ku un destileria kompleto ku abo por pasa i haya un rekorido i konosé i haya sa mas di historia di Pepe Margo, di e rom i e likeur. Tremendo, traha na Aruba, bo ta haya tasting tambe. Pasa un rato, bin mir'é, bin den un grupo. Laga nan spliká bo kon e proseso ta. Pasobra di bia na Puerto Rico bo ta haya esun un tambe un fabrika òf na Cuba, pero aki na Aruba nos tin un di nos. Kaminda nos rum i nos likeur ta wòrdu produsí 100% aki na Aruba. I na Pepe Margo den Wilhelminastraat bo ta hay'é. Tambe shownan, kòrda bon ku Dòkter Patrick van der Linden ta un sirujano plástiko rekonstruktivo. E meneer dòkter aki ta un profeshonal den su trabou. 699 0499 ta e number di telefon. Anto diferente kos bo por hasi ku bo kurpa pa bo biba felis manera ku bo ke. Tin hende ku ta sinti ku nan tin ku hasi serto kambionan pa nan ta bon. Awel, Dòkter Patrick van der Linden ta hasié pa bo. 699 0499 ta e number di telefon pa un konsulta. Tambe shownan Primito Pest Control ta e raton matadó. Ate aki, Fly Away, tur kos pa muska, pa karpata, pa kakalaka, pa djaka, bo mes por hasi uso di esaki. Delta Pop, Delta Dog, konan pa kore ku djaka ku raton, pa mata nan, pa moskito, tur esaki nos tine pa bo, bo mes por bin busk'e na nos kiosko na Dakota, pariba Di Nagico y Subway na Dakota nos tin nos kiosko. Bin busca di bo. Cold plunge, supercharge bo body manera mester ta cu free delivery. Tende, bo por reforsa bo immune function, reduci e molester di inflamacion di bo musculonan y tambe e ta bon pa bo salud mental. Esei ta loke bo por haya ku e Sub-Zero Cold Plunge Therapy. Yama nos awe, 650 florin e ta i nos ta bin entregá bo e. Free delivery, 564 6956 òf tambe 593 0262 ta e number di telefon. Kooyman tin tur material di konstrukshon. Pasa na Kooyman. Awe, i prepara bo mes, habri di shete or di mainta te ku shete or di anochi, i tambe den djadumingo nuebe pa dos. Restaurantan di Wine and Dine ta warda bo, bin kome dushi aya na Sopranos, Fishes and More, Tango, Salt and Pepper, Hadicurari, Mumba, Dushi hombo, restaurantan ku ta traha un bon kuminda pa bo. Sabori'é. Tambe bo ta haya Ke Pasa Aki na Playa. Òf bo por bai tambe si bo ta deseá na. Bo por bai tambe na Café de Plaza of Surfside Beach Bar, kaminda nan ta warda ariba bo. Airtec ta kaminda bo por kumpra bo airco. Bo mester un airco nobo, Airtec ta warda ariba bo. Airco nobo nobo pa asina abo por biba trankil, drumi trankil den un aire fresco y friu. Esey ta cu Airtec su airconan cu tin e specialnan ariba e luna di september cu e airconan Daizuki. Tambe Apex. Corda cu Apex ta keda na Barcadera y ta bende bo e cement empaketa na Aruba fresco fresco. Tambe Apex tin pa bo piedra, santo, tur cos cu bo mester pa basha klinkers, pavers, nos tine pa bo. Esey ta cu Apex y nos ta deliver pa bo tambe. Luna di september ta e luna cu na mundo henter campañanan di concientisacion di e malesa Alzheimer ta tuma lugar. Centro di Bario Noord ta organisa un charla informativo interactivo pa e pueblo di Noord y Aruba en general. E dia ta djabièrnè 27 di september di seis ora y mei pa ocho ora y mei di anochi na Centro di Bario Noord. Oradornan invitá ta Sabrina Sonnenschein di Centro di Memoria y señora Lisette Does di Cas Marie. Pasa libremente, bin skucha i hasi pregunta di kualke duda ku tin, nan ta warda ariba abo. Post Aruba NV. tambe ta warda bo komo un empresa ku ta duna servisio korporativo na bo kompania di bode i kurir. Esei ta Post Aruba NV. 592 0804. Blossoms Blossoms ta keda na South Beach. Bin kome dushi sabroso. Laga nan kushiná bo dilanti aya na Blossoms. 586 3388 ta e number di telefon di Blossoms Restaurant i nan tin 20% wo. Ba hasi aña, invitá dies hende bin kome na e mesa di teppanyaki. Kushiná bo dilanti, 20% di deskuento pa lokal. Ganga ku kita. Probechá, Blossoms ta warda bo. Un seis sinku ta e number di forenses. Si bo ta envolví den un aksidente, yama un seis sinku mesora. Nan ta dokumentá e aksidente. Ora bo yega na bo seguro, tur informashon ta ei. Manera mester ta i e proseso pa drecha ta bai mas rápido. Danki na un seis sinku. A to Z Roof and Home Restorations. Si abo tin problema ku dak, dak di kas, dak di negoshi, bo ke traha dak nobo, yama e dòkternan di dak. 741 48 10. Esei ta e number di telefon di A to Z. Atco Heavy Equipment. Bo tin ekiponan, bo ta mester di move un container di un lugar pa otro, nos ta duna bo e servicio y baha e container caminda cu bo ta desea. Tambe, Atco Heavy Equipment kier a bisa bo cu nan tin ekiponan pisa pa rosa tereno. Basha edificio abou, rosa tur cos bay cune. Esey ta e servicio cu nan ta duna. Office Systems Aruba, e supermercado pa tur cos di oficina na Aruba. Tambe pa tur cos den educacion, tur cos pa scol. Nos tine na Frankrijkstraat. Nos tin e stoel di sit on this, e miho pa bo cuida bo lomba, sin cu bo lomba ta wordo afecta. Office Systems ta warda ariba abo. Pasa bishita nan, e personal ta amabel y cla pa atende bo. Nagico ta e seguro cu ta bende bo un bundle cu tur cos inclui. Seguro di auto, bo vehiculo, vehiculo, seguro di bida, seguro di propiedad, seguro di entiero, kico mas den un bundle cu un bon prijs. Esey ta e servicio di Nagico cu ta warda riba bo. Tuma contacto cu nan awe mes of nan mes por bin seca bo. Sí, nan por bin seca bo y asina bo ta splica nan kico bo ke y nan ta yuda bo. CarQuest ta keda na Piedra Plat. E lugar aki tin tur cos cu bo mester pa bo auto ta contento riba caya. Pompolaga, tapijt pa bo auto, wiper pa bo auto, tapa di wiel, bateria y hopi cos mas ta loke nan tin pa bo. Taira, verf pa auto, pasa un rato, tools, etc. Nos tin tur, tur cos pa bo. Hasta e lona pa tapa e auto. Nos ta warda bo na CarQuest. Si abo tin un vehiculo cu ta para paso bo no tin, bo no por haya pieza na Aruba, nan ta order e pieza pa bo tambe. Tur esey por wordo haci na CarQuest. Fast Ticket and Branch ta e lugar caminda bo por bay cumpra bo ticket pa bo bay biaha. Bo ke biaha? Ta problema. Bo ta bay na Fast Ticket and Branch, anto nan. ta kumpra, bo ta kumpra bo ticket, bo ta kombersá ku nan, nan ta duna bo mihó deal. Bo ke hasi kambio, nan ta yuda bo. Si tin dokumento ku bo tin ku yena pa ora di biaha, tambe ta posibel. Tur esei ta posibel ku Fast Ticket den Branch. Ecogas ta e lugá ku Aruba ta kontento kuné ku nan a lanta i nan a kuminsá duna servisio na Aruba. Ecogas ta bende bo bòter di gas chikito. Anto nan tin drive-thru, bo ta paga na bentana, sigui bo kaminda, nan ta saka e bòter bashí, pone e bòter yen pa bo. Tantu na Tanki Flip komo tambe na e San Nicolas, patras di e ex planta di refresco den Bernardstraat, su tras, einan e ta situá. Pasa bishitá nan. I kampion ku kere rekordá bo ku bo tin buska bo mochi di piská tambe, no lubidá. Bo mochi di piská ta warda bo na Kampion Self Service. Aruba, nos yega na final di otro noticiero di Enfoke p'e dia di awe. Nos ta contento cu bo por a sigui nos awe den forma masal. Un biaha mas, esnan cu a gana e ticket, bin busk'é. Ta bina bo e nombernan un biaha mas ta posibel. Bo tin Lourdes Werleman. Ok. Lourdes Werleman. Bo tin tambe eh, eh, señor Carlo Eckmeyer. Ok. Y bo tin Nancy Kok. Nancy Nancy Kok. Ok, nan ta e ganadornan awe di e ticketnan. Bin buska bo ticket na Lex Building, de Wilhelmina Straat, pa bou di e ex Wari Police Bieway, que mientras birando ruina, Cholo House. Pa boy J, bo ta e Lex Building, otro bani caminda, eh, bani pa norte caminda, bo ta subi e trapi, bo ta bin ariba, bo ta haya nos personal, nos coleganan, kla pa atende cu bo, pa duna bo bo ticket, bin cu bo ID pa bo identifica bo mes. Pues bo sa gana karchi awe. Aruba danki, bai poko poko, nos a stima boso tur, mañan nos tin mas premio, like and share, nos tin kaha di serbes Balashi mañan, nos tin tambe ticket di komedia, nos tin hopi kos pa boso nan mañan, kiben dis no lubida, pas e keda den kos, sigui nos, vòlg 24 ora pa bo keda semper bon informa di tur loke ta pasa ariba nos isla. Bai poko poko, te mañan. Bo sa ku tin 31 sabor di papureshi yená di humor ku Pachi Damun? Awel djabièrnè 27 i djasabra 28 di sèptèmber den Kas di Kultura. Bin bo tambe selebrá e di 31 aniversario di Pachi Damun komo one man show, komediante i su grupo di komedia. Ademas, 48 aña komo aktor brindando nos harimentu te loro bou. Yen di sabor di papureshi tin dos funshon, 27 i 28 di sèptèmber. Wak pa bo no keda afó pasobra ta ser pronosticá un sold out un biaha mas. Busca bo entrada as soon as possible na Setco Boulevard y Setco Esseville pa unicamente 35 florin pa bo no keda foe biaha atrobe. No laga e papureshi dirti den bo man. Wak bo ta paden den Cas di Cultura 27 y 28 di september cu tur color y sabor. Papureshi, papureshi! When building is your mission, Kooyman. Make the right decision. Kooyman. We got everything you need. Kooyman. Open seven days a week. Kooyman. Your one-stop destination. From hardware to decoration. You can get it all at Kooyman. Kooyman. Together we'll get the job done. Kooyman. There's always something to do. Accident por pasa hasta cu e conductor di mas cauteloso. P'esey abo mester di e mihor proteccion posibel. Bo mester di Nagico. Nagico ta bo escudo contra situacionnan inespera, ofreciendo seguro di auto extenso cu ta cubri abo y bo pasaheronan riba caminda, incluyendo asistencia di road service binticuatro shete. Pa mas informacion, comunica cu nos via WhatsApp na sinku noventa i dos, trinta i tres shete ocho of yama nos na sinku ocho ocho shete mil. Nagico Insurances. Fast, fair and always there. Fia placa pa loke bo ke. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Vakantie cu famia, drecha auto, ocasion special. Kico cu bo ke bo ta haye personalisa. Fia placa pa loke bo ke. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Hasi bo kos, De Florin Kaart Efectivo di CMB, bo tarheta di kompras lokal. Un kreashon úniko. dinámiko i spesialmente pa bo. Hasi bo kos, e tarheta ku pagonan mensual konfortabel, sin tur e gastonan adishonal i sin komplikashon. Hasi bo kos, De Florin Card efektivo di CMB. Bo amigo. No ta 30 dia, no ta 60 dia, sino ta 90 days! Same as cash den full nos tienda! Manera bo a scucha, busca e miho articulo pa bo cas na Crown! The Real Deal, Candela Grandi Edition. Esaki ta e edicion di berdad, dia 28 di september na Palo Marga. Caredanan Ride Along, Drift Show, al estilo Moca Foca y e atraccion principal Directamente for di Denver, Colorado, pa prome bia den historia di Aruba y historia di Caribe, Jet Smart Car. Un hende loco loco scabenta bon. Te ta bay core. Diasabra porta ta abri for di un or y pa tres or ta ranca sali cayente. Entrada ta 25 florin pa adulto y mucha te 12 aña 10 florin. Mas di 6.000 florin na premio di placa cash. Manera semper Direktamente for di Kòrsou, Jason G. Su morocho, MC Monty. Esaki no ta kualke deal, esaki ta the real deal. Ke tu cree pedazo de hombre? Di aki pa'l cielo, 88 gombo. Destroyer un bia mas. Blam! Sigur ku si ku mi ta rekomendá OxyPlus. Mi ta rekomendá OxyPlus pa kualker klientenan ku no a us'é ainda. Mi ta rekomendá OxyPlus pa tur kos, na grandi i chikito. Si mi ta recomenda OxyPlus. So si e ta funciona pa mi, e ta funciona pa bo. E ta na mi animo, stamina pa traha, hasta baha kaya den mi man. Tin pashentnan ku no usa, ku no ta sinti algu, bini pasobra e OxyPlus ta un pildo ku ta traha hopi bon. Esei. Pa mi e ta un wonder pill. Recomenda OxyPlus porque mi ta sinti contento y orguyoso ke el a bin un cos organico. Bebiendo OxyPlus mi ta sinti mi hopi duro y ku forsa. Tur hende ku no a us'el ainda. Kumpr'é, us'é pa nan tambe bira meskó ku mi. Ey, ki bo ta hasi? Bo ta muha mi! Sinti e sensashon di e siguiente edishon di Ban Kaya Aquatic Edition! Djasabra, dia 28 di sèptèmber den kayanan rònt di sentro di bario Savaneta. Bin ku paña fresko, sèrbètè i ku bon beis pa partisipá den diferente eventonan di awa, manera kayak den pisina olímpiko, pool ku awa pa e muchanan, obstákulonan riba kaminda i hopi informashon. Savaneta lo ta den ambiente ku su artistanan talentoso for di kuator te ku ocho or di anochi. Bo ta invitá! Ban Kaya Aquatic Edition, djasabra 28 di sèptèmber.